Welcome to another episode of Positivity. I'm super excited to sit here with a good dear friend of mine, uh, Jewish entertainer uh, who don't, doesn't need an introduction. Um, yet I'll give him an introduction just to be honorable and, and to give him his respect. Um, a Jewish entertainer over 30 years, um, being Mesamayach, so many different people. And there's so many different entertainers there being Mesamayach, but he is somebody that took it to a whole new level with helping people, helping the community, helping the generation open up, and having millions of people become a better version of themselves. And he is shown to do that now with his latest album, um, Eluze Lipele, by creating drei different Sprachen, like a, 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 Hebrew version, Yiddish version, English version, and all that because he understands that his message goes to so many millions of people and to inspire them in their journey of healing as well and bringing a whole different life into healing through music. פאר די אלע מענטשן וואס האבן די אלע um, rejection and they have the, the, the blockages, to do that קען מען עס הערן אין א song וואס גייט אריין גרינגער אין הארץ. So I'm, I'm just truly inspired and, and amazed and excited for the conversation that we're going to have, discussing a little bit of the album, because מענטשן האבן אזויפיל questions פון א גוטע פלאץ. מען וויל וויסן וואס איז געווען אונטער די ניגון און וואס איז דאס, און, און ווען דו זאגסט אזוי, און ווען דו זאגסט א, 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 you know, אוי וויי אנשטאט א הוי וויי, הוי וויי אנשטאט א אוי וויי, like what do you mean with these things and how did the ideas come to you? Um, און איך בין happy אז מען מאכט יעצט די podcast נאך די album איז ארויס, so I, I was able to listen to it, ליפא, and איך האב געזען אז טאקע איך האב, um, איך האב, איך האב questions, like איך בין נייגעריג, how did you come up with this idea? Why, why did you do this? And what got you to do this? Um, and I'll, I'll start with my first question, which is that אלע דיינע songs over the past 20 to 30 years, and I've grown up on it, ברוך השם, and I've listened to all these albums, יעדער album דיינע האט געהאט א healing message, and way before the journey, way before מ'האט גערעדט פון healing. Okay, so if you go even אויף ניגונים ווי, ווי די קאווע ניגון, וואס רעדט about, וואס גיט א concept פאר א מענטש, אז דער לעבן האט פון אלע מינים, אדער דער ניגון גלגל החוזר on a, on an album afterwards, צו, צו די ניגון א פשוט'ע איד. Um, so many of your songs האבן גערעדט וועגן מעמקי דליבא. You, talk, you spoke about heart, ווען מענטשן האבן נישט פארשטאנען, וואס וויל ער דא מיט א love אויף זיין album, this you going here 15 years ago. מען האט אלץ געזען, אז דו ביסט, that you love making music, וואס האט א message, נישט סתם, you don't repeat other artists. וואס איז, what's now different that, that we have like a whole album וואס רעדט inspiring message נאר צו די הארץ? What changed between those messages and, and these messages from this album? So קודם כל, um, שכוח פאר מיך געבן די opportunity צו ארויסברענגען מיינע ווערטער און דא קומען באזוכן שוין די צווייטע מאל. איך דארף נאך לערנען די הלכות, וואס איז די חילוק צווישן א vlog מיט א podcast. Yeah. ס'איז די זעלבע camera. Right. Um, so, אונז אלע וואקסן מיר אין life, hopefully. Yeah. און מיינע ניגונים וואקסן מיט. Okay. So, אזוי ווי דו האסט געזאגט, כ'האב אייביג געהאט זאכן וואס האט גערעדט פון מיין הארץ און hopefully צו די הארץ. But ס'איז אויך געווען מער חשבונות, וואס טו איך פאר די crowd, פאר יענע crowd, דאס מעג איך יא, דאס נישט. און ווי עלטער איך בין געווארן מיט א יאר, איז געווארן אביסל ווייניגער די peer pressure, און ס'איז געווארן מער זיך. But ס'איז דעמאלטס אויך געווען זייער שטארק זיך. ס'איז אפילו אז דא זאכן וואס איז אזוי authentic, אז איך טראכט היינט צוריק וויאזוי האב איך דאס געמאכט פאר יענע צייטן ווי איך בין דעמאלטס געווען. דא בין איך נאר אסאך מער אריינגעטון היינט אין self growth, אז די ניגונים reflect ן דאס, און איך וואלט געקענט מאכן א גאנצע CD נאר פון אזעלכע songs, און איך האב אריינגעלייגט אויך songs וואס balance ט עס, ווי פועל גבורות, מיט אנדערע songs וואס איז אויך healing, ווייל healing ביי יעדן מיינט עפעס אנדערש healing. אבער ס'איז זאכן וואס מענטשן קענען גרינגער נאכזינגען, און אויך האט גענומען זאכן וואס איז מער שווערער, ס'איז נאר געמאכט צו הערן. ווייל אז מ'גיבט, כ'גיי מאכן למשל א ניגון נאר פון די journey, אדער אזא מין song, כ'גיי מאכן נאר אזעלכע songs, ס'איז צו heavy. ס'דא מענטשן וואס נאך צוויי ניגונים אז זיי מוזן נעמען א break, ס'איז יעצט דא מענטשן וואס דארפן נעמען א break. So האב איך געמוזט אביסל alternate ן, but די CD איז אנדערש אין די sense אז כ'האב plain גע trust מיין הארץ, כ'האב גע trust מיין הארץ און געגאנגען נאך וואס איך פיל, און געווענליך ווען ס'קומט ארויס פון א אמת'ע פלאץ, שניידט עס דורך און ס'גייט אריין אין יענעם, because אמת האט גארנישט וואס block ט עס. Right. קען עס זיין אפשר אז די difference איז וואס כ'האב פריער גע mention ט און דיך when we went out, that the difference between dealing and healing, that זייער אסאך מענטשן מען deal ט מיט life but they're not willing to heal, זענען אלעס איז א bandage, אלעס איז יא דאס איז וויאזוי איך קען deal ן מיט מיין לעבן יעצט, and maybe that's a little bit of a difference אז אמאל איז די ניגונים א פשוט איד was the survival, like the dealing, און היינט איז more from a place where you're living and healing, ווי דו קענסט עכט עס זען פון א בעסערע בליק און choose ן a better life. So ס'איז קלאר אז כ'בין דעמאלטס נישט געווען אין די פלאץ ווי איך בין יעצט, so ס'איז קלאר אז כ'קען נישט אפילו imitate ן און טראכטן וואס כ'האב דעמאלטס געטראכט, because וואס כ'האב דעמאלטס געטראכט האט מיין מח דעמאלטס געטראכט. כ'קען נישט אפילו צוריקגיין פונקטליך, but ס'איז זיכער אז כ'בין יעצט אין א פלאץ פון טראכטן גאנץ אנדערש, סאך מער אפן, און סאך מער hopefully געזונטער. און דאס זעט זיך אן דורך די ניגונים, but פארקערט, איך בין אין א געוויסע זין unique אז מען קען זעהן אויף מיינע songs וויאזוי מיין life האט זיך געטוישט, נישט די אנדערע וועג around, נישט נאר אז מיין life האט זיך געטוישט און וועגן דעם קען מען זעהן ניגונים האט זיך געטוישט, ווייל מען קען פון די ניגונים זעהן וויאזוי מיין life האט זיך געטוישט. I love that, because מענטשן, ווען איך מאך restaurant reviews מיט זאכן, מענטשן זאגן אייביג like, דו רעדסט נאר אייביג positive וועגן food, זאג איך זיי, if you watch me closely, you'll be able to see exactly ווי איך בין ווען איך בייס אריין אין דעם שניצל צו איך האב עס ליב אדער נישט. So you're saying that, guys, if you wanna know ווי איך שטיי, געב א קוק אויף דעם music and that will reflect ווי איך בין. האלטנדיג יעצט, אבער מ'האלט שוין דא א וואך נאך די אלבום, אפשר אביסל ווייניגער, און by the time ס'קומט ארויס א וואך און א האלב נאך די אלבום, and איך ווייס אז ווי איך גיי, and I'm not saying just because we're friends, איך ווייס ווי איך גיי, איך בין יעצט. By the time ס'קומט ארויס איז עס א וואך מיט 2 טעג. 2 טעג, okay good. איך ווייס איך בין יעצט געווען אין די רעסטוראנט and I met over there two tables פון just די typical average couple, right? And יעדער האט, יעדער רעדט positive דערוועגן. און איך האב גערעדט צו דיך personally זאגסטו מיך אויך that also there is like a certain like wow אויף וויאזוי די עולם האט עס accepted. How does that make you feel? Because ווען איך האב געהערט די ערשטע מאל, by the way איך ווייס שוין פון 5 יאר צוריק that you're gonna work on such a album, when I heard that I was like no no ליפא like that's not a good idea, like איך בין נאך געווען פאר מיין awakening, פאר מיין healing journey, like you know היינט האב איך שוין א פאדקעסט איך ברענג ארויף therapists מיט זאכן, but back then I was like no no ליפא like don't do that, you know it's a suicide mission, like literally that's what I thought, און יעצט כ'האב געהערט די אלבום און I vibe to it and it's helping me with my struggles with און personally ווי איך בין אין life, and you seeing די feedback אז ס'אזוי positive, how does that make you feel? So ס'פילט unbelievable צו פילן די feedback, צו זיין אמת'דיג האב איך נישט געוואוסט פארדעם וויאזוי די feedback גייט זיין, איך בין היינט אין א פלאץ אין מיין life וויאזוי, פון אסאך סיבות, איינס פון ווי איך בין אין life אין מיין personal journey, מיין personal growth, but אויך פון experience, פון אלעס וואס כ'האב שוין געטון און געברענגט music, און איך האב אסאך experience under מיין belt אין די music scene, און אויך וויאזוי די וועלט האט זיך גע change ט, די music scene וועלט האט זיך גע change ט, בכלל וויפיל זאכן קומען ארויס אויף איינמאל, וויפיל נייע זינגערס און composers זענען דא, און די גאנצע package צוזאמען וואס איך האב יעצט אויסגערעכנט, דאס הייסט סיי וויאזוי די music business האט זיך גע change ט, סיי וויאזוי מיין personal life האט זיך גע change ט, און סיי פון life experience וואס איך האב under מיין belt אין music business, אלע די זאכן צוזאמען האבן מיך געמאכט realize ן אז ווען איך געב היינט ארויס מיין סחורה try איך צו focus ן אויף, מ'זאגט אויף ענגליש, to keep the eye on the prize, צו וויסן וואס איז מיין focus, okay, ס'איז נישט עפעס וואס איך מיין איך גיי מאכן א מיליאן דאלער, ס'איז נישט עפעס ברענגט געלט, ס'ברענגט jobs, okay, ס'ברענגט אביסל pride, ס'ברענגט פיינע voice, ס'ברענגט self satisfaction, נאכדעם ווייסט די מער mature מ'ווערט, איז וויל מען געבן עכטע messages און מ'קוקט נישט אזוי ווייט, so ס'איז א package, איך נאר מיך נישט אז ס'איז אינגאנצן לשמה, איך מיין וואס מיינט נישט לשמה? אונז זעמער אלע humans, אלעס איז לשמה, אבער אויב מען האט די right mindset מעג מען וועלן אויכעט האבן, מען מעג וועלן פילן גוט פון וואס מען מאכט און it's obvious, but צו realize ן אז די ווען איך מאך מיין art היינט אז ס'קען גיין אויף אלע וועגן, ס'קען גיין אויף א וועג וויאזוי ס'איז נאך א שיינע CD, נישט יעדער רעדט דערפון, און נאר מענטשן וואס זענען פארנומען מיט healing pick ן עס אויף, און איך האב נאך אפאר comments פון אנדערע מענטשן וואס זאגן אה קוק אן, ווען מאכסטו שוין א געהעריגע אלבום, ווען מאכסטו דיין אלטע, ווען מאכסטו איך ווייס וואס, און איך זאג יעדן יא, okay, שכוח, וואס מאכסטו, און הער אהין, און מ'גייט צום נעקסטן אלבום, ס'האט געקענט זיין פונקט אזוי. ס'האט געקענט אויך זיין אז ס'זאל זיין אז כ'האב באקומען pushback, מענטשן זאלן זאגן וואס ברענגסטו מיר דא אריין זאכן און דאס, שוין היינט ווייניגער שכיח, אבער ס'האט געקענט זיין. ס'האט געקענט זיין וואס איך האב געהאפט אז מענטשן זאלן זאגן wow, ס'קומט ארויס אזויפיל זאכן, דאס איז פריש, עפעס ניי, ס'איז עפעס unique, ווייל מ'קען נישט וויסן פארדעם. און if you don't take risk, און בלייבט מען בלייבט אלעס, if קיינער נעמט נישט קיין risk, רוקט זיך גארנישט ווייטער, ווייל יעדער וויל, everybody wants to play it safe. So, למעשה, פון ווען איך האב אנגעהויבן צו רעדן פון די אלבום, און מען רעדט דא אז מיינע אייגענע קינדער האבן מיך געזאגט אז דו מוזט שוין מאכן marketing, גייסטו ארויסקומען, איך האב זיי שוין געזאגט פארדעם ווען איך וועל ארויסקומען, און ס'קאסט באלד האלט דארטן באלד 3 וואכן האסט נאך גארנישט גערעדט דערפון, ס'נעמט צייט היינט צו מאכן marketing, און דאס איז אויך א זאך צו וואס ס'קען גיין ביידע וועגן, because ס'קען גיין א מענטש טוט marketing פאר 3 חדשים אין די היינטיגע fast pace וועלט, by the time ער קומט ארויס it's like okay איך האב שוין געהערט טויזענט מאל דערפון, ס'קען זיין אז מ'זאגט ניין דו מוזט בויען, יא, אבער ס'קען אויך זיין א מענטש זאגט פארוואס אז בויען העלפט יא, so נישט מ'קען נישט אייביג וויסן, but איך לערן מיך און די market מוז מען האלטן אין איין לערנען נייע זאכן, מ'קען נישט זאגן I got this, איך האב עס ארויס, ס'איז א, נאר מ'דארף כסדר reinvent ן, so איך האב גענומען 2 וואכן, ס'איז אביסל risky, וואס מיינט אז כ'האב נישט געטון קיין marketing פארדעם, און איך האב אנגעהויבן marketing 2 וואכן, און ווי פאר ס'איז נאך ארויסגעקומען האט עס ווי א פייער אנגעהויבן צו זיך פארשפרייטן, און מענטשן האבן שוין כאילו געוואוסט פון מיין journey פון די לעצטע פאר יאר, און ס'האט אויסגעזען אזוי ווי איינער זאגט okay יעצט קומט די celebration, ס'איז אזוי ווי עפעס פאר א שידוך וואס מ'ווייסט איינער גייט ווערן א חתן פאר 2 יאר, און יעצט גייט מען celebrate ן, ס'איז עפעס אזוי ווי wow okay, און כ'האב אנגעהויבן שוין צו באקומען זען פארדעם, כ'האב געקענט ווייסט איך פון די לאמיר עס רופן די old automatic behaviors, האבן די notion אז אפשר גיי איך באקומען, okay נע ס'איז א healing album לאמיר זען וויאזוי מ'וועט עס נעמען, און אהער און אהין, but איך focus on the eye on the prize, איך טו מיינס, און למעשה די ליבשאפט וואס איך באקום פון יעדע קרייז, פון יעדע מין מענטש אויף דעם אלבום, איז עפעס וואס איך האב שוין לאנג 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 נישט באקומען, זייער לאנג נישט באקומען. און איך האב געזינגען נעכטן ביי א חתונה מיט יאסי שטענדיג, איך האב געטראכט צו מיר, ווייסט, ארבעטן אויף זיך האט אלע מיני וועגן, ס'איז נישטא קיין איין מין וועג פון ארבעטן אויף זיך. ארבעטן אויף זיך קען פאר איין זינגער מיינען אז ער מוז יעצט ארבעטן אז ער מוז אליין push ן זיינע ניגונים, ווייל ער איז א זינגער וואס געווענליך push ט ער נישט, און אים וואלט איך געזאגט דו push יעצט זיינע songs. אמאל קען זיין פאר מיך, איך האב איך שוין גענוג צייט אין די ביזנעס אז איך קען מיך ארומשפילן, so איך קען זאגן, okay לאמיך זען די מאל, לאמיך זען וויאזוי ס'גייט זיך אויסשפילן, איך קום נישט אריין גלייך okay מען מאכט היינט מיינע, און יאסי האט מיך געזאגט האלא איך בין ready פאר אלע זיינע songs, כ'וואלט okay לאמיר אנהייבן, איך און די עולם האט אזוי גע vibe ט, די עולם האט אזוי גע vibe ט, כ'האב געזאגט געווען א קומזיץ דארט, כ'האב פאר כ'האב נאך געקענט אנהייבן, די גאנצע עולם איז געווארן מיטגעשלעפט, און איך קען דיך שיקן א clip. וועלכע ניגון האסטו געזינגען? so מ'האט געזינגען חסדי השם, איך האב געזינגען, זיי האבן געזינגען חסדי השם, נאכדעם פארדעם האב איך געזינגען איך וויל זיך זעהן, איך האב געזינגען געזונט, ביי א חתונה, איך וויל זיין געזונט. האסט עס געזינגען אויך די נאכט פאר ס'איז ארויסגעקומען די אלבום, יא, ס'איז געווארן very, people loved it. So ברוך השם, און ס'איז אזוי, ס'איז אויסגעקומען אזא perfect puzzle אז almost like איך מוז גלייבן אז ס'איז א העכערע כח, it's like just it's coming together, און מענטשן האבן עס זייער זייער ליב. און כ'האב אויך געהאט, איך produce אייביג מיין albums אליין, און דא האב איך אריינגענומען מיין nephew זישע צו co-produce ן, איך זאג אלץ אז ס'איז דא אסאך מיני producers, אבער אויב דו צוטיילסט עס אין צוויי, איז דא דער producer וואס זאגט ער האט ideas און איך וועל דיר זאגן וואס איז יא גוט פאר דיר און נישט גוט פאר דיך, און נאכדעם איז דא איינער וואס איז ס'איז דא צו execute ן און טון אלעס אז זאל זאכן זאלן געטון ווערן, און plus אריינלייגן נע I feel like this, איך מיין אפשר זאלסטו נישט דאס טון אפשר יא, אבער זייער זייער almost like דרך ארץ'דיג subtle און לאזן די ארטיסט זיך ארויסגעבן, און just זיין א גוטע רוקנביין. און דא האב איך געפילט אז מיט זישע איז די co-producing געווען זייער א גוטע שילוב, ווייל ס'וואלט נישט ארויסגעקומען יעצט, קען ס'וואלט גענומען נאך א האלבע יאר. און צו קענען מאכן זיכער, און אפילו נאר די phone call ביינאכט און די WhatsApps, ווי האלטסטו, וויאזוי גייט עס, כ'האב קעגן אים פון דעם קעגן אים פון יענץ, ס'גיבט א מורא'דיגע boost, ס'איז דאס א שטיקל חידוש וואס איך האב געהאט דעמאלט. און איך פיל איך גיי אייביג מיט, איך גיי אייביג מיט די נייע generations, because דאס איז דאך די most beautiful זאך, שטעל דיך פאר איינער גייט אין זומער און ס'איז דא נייע בלומען, און שטעל דיך פאר איינער זאל נאר focus ן א גאנצע צייט, יא אבער די אלטע בלומען איז געווען שענער, אלטע בלומען, אלטע בלומען איז געווען שענער, okay דא בלומען, די אלטע בלומען, אדער wow קוק אן די נייע בלומען, so איך פיל אז אונז האבן זייער סאך צוגעוואוינט אייביג צו זאגן די אלטע מענטשן, אמאל האט מען געוואוסט, וואס זאל מען טון היינט, און אביסל okay צו זאגן די אייבערשטער שיקט אראפ די נייע, און צו זאגן, ס'האב איך אסאך געלערנט פון די אלטע, but ס'איז דא נייע בלומען, ס'איז דא נייע גוטע זאכן, איך פריי מיך אז איך בין א part, איך בין דער בוים וואס וואקסט דיקער און דיקער און דיקער, ווייל דער בוים וועט בלייבן א לאנגע צייט, hopefully ווילאנג דער אייבערשטער זאל מיך געבן געזונט און כח, וועל איך ברענגען גוטע סחורה פאר די היימישע עולם, און איך וויל נאך גיין נאך מער, מאכן בעסערע, וואס איך קען טון בעסער מיט די סאנד, כ'האב נאך נאך די סידי שוין אריינגעלייגט דא מיין בימה, נייע curtains, און מיין perfectionism איז אז איך וויל זאל זיין גע paint און ווייס, און נאכדעם טראכט איך ניין אפשר איז עס גוט אזוי, און ס'איז, און איך האב עס געטון בעיקר פאר די סאונד, און דא האט מיך איינער אריינגעלייגט אין די sheetrock דאס איז א 6000 דאלער 7000 דאלעריגע mic, און דו שוין אריינגעהאקט דיין קאפ און איך אויך, כ'מיין נאך איין האק נעם איך עס אראפ, so, but איך טויש ארום, איך טויש ארום יעדע סידי, עס איז אזוי ווי א קליינע playground פאר מיך, א גרויסע playground. יא, פאר די וואס וויל זען די vlog, די tour פון די studio, וויל מען גיין צו די vlog channel, די וועבער Official, דארט גיי איך מאכן א קליינע tour פון די, אונז האבן שוין released איין vlog, אפשר זאל איך מאכן נאך איינס, איך האב נאכנישט געפרעגט ליפא. Point איז, איך וויל, איך האב א funny question, and it's gonna sound like די question קומט אין די end, but ליפא, what's next? ס'איז זייער א אינטערעסאנטע קשיא וואס דו פרעגסט, ווייל איך וואלט געטראכט, איך וואלט גע guess ט אז למשל עפל products, זיי געבן ארויס א product, און זיי ווייסן שוין וואס זיי גייען טון אין 2035, איך בין זיכער זאכן change ן זיך אינמיטן, וואס זיי ווייסן, ווייסט פונקט גוט, איך האב איך האב גע mention ט עפל ווייל איך וויל ארויסברענגען עפעס א מוסר השכל וואס איך קען מיר לערנען פון זיי, עפל איז אויך אותיות ליפא, but די נקודה איז אז ביי מיך, I'm like, איך פיל companies קענען פלאנען years ahead, ביי מיר איז אפילו נישט מעגליך, ס'איז נישט קיין מציאות צו פלאנען, פארוואס? ווייל יעדע זאך וואס איך, לאמיר זאגן איך האב א פלאן פון דריי פיר פינף CDs איך וויל מאכן, but די outcome פון א געוויסע אלבום וואס מען קען נישט וויסן פארדעם reflect און change ט אייביג ארום זאכן, so ווייל וויאזוי די נעקסטע יאר גייט גיין און וויאזוי די עולם זינגט די songs און וויאזוי reflect עס, אה דא קען מען אויך גיין, so די basic, איך וואלט עס גערופן די basic וועג איז, אה איך מוז מאכן נאך איינס ווייל דאס האט די עולם זייער ליב געהאט, but איך גיי אייביג איפכא מסתברא, ניין אז די עולם זייער ליב געהאט מוז איך יעצט אוועק גיין ווייל איך טו די זעלבע זאך נאכאמאל, אה okay מ'האט שוין געהערט דאס איז א המשך, הגם איך האב אסאך המשך צו מאכן אויף דעם, but עס קען זיין דריי פיר יאר ארום, so וואס טוט מען next? דאס איז איין חלק, סתם אין general אפילו אויב איך וואלט יא געהאט ideas, דארף מען אייביג טוישן. But נאר קומט אויך אריין אז צו קענען ארויפגיין א level, א אלבום, אזא אלבום נעמט עס צו א גאר הויכע level, איז לאמיר זאגן איך האב נאך דריי ideas but איך טראכט okay איז דאס יעצט די נעקסטע level? און דעמאלט קום איך אויך אריין מיט די קשיא אוי ליפא וואס טוסטו next? איך זאג אייביג אז למשל איך ווייס especially געוויסע creative businesses א graphic artist וויל אייביג ווייזן דאס האב איך שוין געמאכט, קוק וואס איך האב שוין אלס געמאכט. ווען די customer געט די deposit און walk ט ארויס פון די שטוב, דארט הייבט זיך אן okay למעשה וואס מאך איך יעצט? So any זאך וואס האט מיט creativity, ס'איז נישט א זאך וואס מ'קען plain פארקויפן א product, okay איך פארקויף דיר דאס איז די product, ווען ס'קומט צו creativity, okay וואס טו איך דא? So but איך פארלאז מיך אויף די חזקה אז כ'האב אז דער באשעפער האט מיך נישט disappointed ביז היינט, און כ'האף צו גיין ווייטער. און רעדנדיג פון עפל, כ'וואלט אריינלייגן איז אז אין מיין, טאקע ס'איז אביסל interconnected, די intellectual property פון ideas און מ'האט מורא מ'זאל נישט אוועקנעמען און מ'האט מורא מ'דארף אייביג אויפקומען מיט נייע ideas, איז אינטערעסאנט אז עפל מאכט זייער אייגענע screens ביי זייער competitions, ביי סעמסאנג און יעצט זייער אסאך פון די ענדרויד phones קומען ארויס סאך פריער מיט סאך העכערע cameras ווי עפל, און עפל האט זיך געמוזט somehow מאכן א חשבון, אונז perfect ן אונזער product, יא ס'גייט זיין אויף יוטוב מענטשן וואס גייען די deniers וואס גייען האקן, ס'גייען מענטשן זאגן נע, מיר גייען חוזק מאכן פון די נייע event אז אונז האמיר די קעמערע בעסער, און זיי גייען שנעל לייגן אז ענדרויד האט עס שוין געהאט דאס 4 און 5 יאר צוריק, און אז סאוני האט שוין די OLED קעמערע ווייס איך ווילאנג צוריק, און סעמסאנג. עפל פארט ווייטער, ווילאנג זיי perfect ן נישט זייער product געבן זיי עס נישט ארויס, און ווען ס'איז perfect געבן זיי עס ארויס, און ווער ס'איז א עפל fan קויפט נאך עפל, און קוקט נישט ווייל עפל האט די חזקה. So ס'וועט אייביג זיין מענטשן און ווי מער מענטשן גייען מאכן recordings און CDs, און especially מענטשן וואס זענען טאקע דייקא אביסל ווייניגער talented, אדער ווייניגער perfected א craft, וועלן זיי זיך ארויפכאפן אויף א idea אויב זיי הערן, אה, לאמיך קודם טון די idea, ס'איז שוין געטון. און יעצט, איינער וואלט געקענט נעמען די idea צו א מורא'דיגע level, איז אויב איינער טראכט, אה, ס'איז שוין געמאכט, גיי איך שוין נישט touch ן די idea, איז א שאד אז די idea קומט נישט ארויס. אדער קען איינער זאגן, דו האסט געמאכט, איך מאך מיינס. און אין די וועלט וואס ס'ווערט מער און מער מענטשן וואס קומען ארויס יעדן טאג, פיל איך אז איך דארף קענען. focus ן אויף מיין highway, איז דא מענטשן וואס focus ן אויף זייער אייגענע highway אייביג, but איך האב יא געהאט אסאך יארן ווי איך האב מיך compare ט און געטראכט, okay דאס אפשר איז שוין ארויסגעקומען, אפשר זאל איך יעצט מאכן אנדערע, און צו קענען פארן אויף מיין highway, אוודאי האב איך ליב צו האבן נייע ideas, but צו קענען פארן אויף מיין highway און perfect ן מיין craft, און טון מיין זאך, און נישט compare ן וואס געבט יענער ארויס, ווען געבט יענער ארויס, וויאזוי געבט יענער ארויס, איך פאר מיין וועג. Very nice, beautiful, I love it. I want to get into the album און אדורכגיין אביסל ניגון ביי ניגון, 'cause people truly they want to hear the feedback, איך ווייס אז פאר מיך ווען איך האב געהערט די album, I was like I wish I can sit down and ask you some questions. כ'וויל געבן א רגע א shout out פאר די אפאר sponsors פון די episode, קודם כל Piece of Cake, א good friend of Jewish Entertainment דוב בלייך, קענסט Piece of Cake? און דא שטענדיג. און דא איז, יא, that's right, that's right, גוטע אידן, און they have a great company, און they're doing, and they're doing, יא, right, so they do moving now, זיי האבן א קאמפאני וואס איז, ס' serve ט אלע אידישע communities, בארא פארק, וויליאמסבורג, לעיקוואוד, מאנרא, even קאליפארניע, מאנסי, Five Towns, יעדע אידישע community ווי מענטשן וואוינען, און statewide, literally, אז א מענטש דארף moving, א big job, א small job, they do that. כ'האב פארציילט פאר מיין חבר אז איך ברענג אריין ליפא, און ער זאגט מיך well, you know, ליפא brings down the roof, ווען ער זינגט ביי א חתונה, מען זאגט איך האב א roofing company, איך וויל אויך זאלסט רעדן פון מיין roofing company, so Craft Roofing, מיין חבר מושי ראטענבערג, they do roofing פאר companies וואס ווילן טון א נייע דאך, they also have a finance option ווי מען דארף נישט צאלן די גאנצע זאך but you can pay it out through finance. נאר פאר companies מאכן זיי די דאך? So איז ניין, residential. איך העלף דיך, זאגט company זייער גוט. שכוח, אה העלפסט מיך, און זיי מאכן residential, איך בין זייער ניי צו ads by the way, איך גיי זיין vulnerable דא, איך האב קיינמאל נישט געוואלט מאכן ads, איך האב מיך אונטערגענומען איך גיי נישט מאכן ads because איך האב מיין אייגענע קאמפאני, איך האב מיין אייגענע life און איך דארף עס נישט, but באשעפער האט געמאכט that people reached out to me און זיי האבן געזאגט אונז ווילן advertise ן, and ס'קאסט מיך אזויפיל געלט, למשל, I'll give one example, אז אין די episode דו רעדסט אידיש, און טויזענטער מענטשן גייען עס watch ן, און זיי גייען וועלן האבן captions, זיצט א חסידישע פרוי שעות לאנג, meaning אונז רעדן דא בערך 20 צו 30 טויזענט ווערטער, יעדע ווארט גייט זי איבערטייטשן פון אידיש אויף ענגליש און עס אריינפאנטשן אויף YouTube, און דאס קאסט, ס'קאסט א טויזענט דאלער כמעט, like, so, so די חברה זאגן, anyway, so זיי טוען. זאל מען טוישן פון יעצט די צווייטע האלב צו ענגליש און מאכן subtitles אויף אידיש? Maybe, but די אמת איז אז דיין ענגליש audience they love to hear you speak אידיש, ווילאנג זיי קענען ליינען און זעהן וואס דו רעדסט. But anyway, so Craft Roofing, so זיי דא, סיי אז א מענטש וויל בויען א הויז און מען וויל עס finance ן, meaning אז מען האט נישט די געלט right away, they'll finance ן פאר יו אן קיין עקסטערע, ס'קאסט נישט עקסטער, און ס'איז affordable, סיי טאמער א מענטש וויל like residential אדער commercial properties, meaning אז דאס איז פאר individuals, but ס'איז אויכעט דא א part אין די ביזנעס where they do אויכעט אז נייע construction, צו developments, צו any type of construction, so reach out to my friend מושי ראטענבערג. די last advertiser איז my good friend שלומי באנדא, וואס האט actually געזינגען ביי זיין חתונה, וואס די last חתונה ווי מיכאל איז געווען by the way, was funny how די לעצטע חתונה ווי מיכאל איז געווען איז געווען ביי זיין חתונה, somebody that helped him so much, און ער האט א cleaning company, ס'הייסט Cleanery, a lot of people know about it, א sweet guy, א nice guy to deal with, ווען איך בין געווען אין construction האב איך געארבעט מיט אים, so they also focus on אז א מענטש דארף א הויז, פסח איז coming up, you want clean your house, or you have offices און דו ווילסט מען זאל עס clean ען יעדע וואך צו צוויי מאל א וואך, אדער טאמער דו האסט construction, מיט construction, post construction, reach out to my good friend שלומי באנדא. Thank you. Thanks for being along with the sponsors. כ'האב גענומען אביסל pressure but שכוח פארן העלפן. First of all די הקדמה דא, I love. כ'האב עס געליינט די טאג וואס ס'איז ארויסגעקומען און דו שרייבסט אז you're closing a chapter, און איך האב געטראכט אז ווען דו מאכסט די album that maybe you're opening a chapter, like דו הייבסט אן רעדן פון healing און דו גייסט focus ן אויף דעם, what's the difference between opening a chapter and closing a chapter? For you and for others? איך מיין ס'קען זיין ביידע, און איך מיין אז אז ס'געשעט גארנישט אז א מענטש זאגט I'm closing a chapter און ס'איז נישט אינגאנצן גע closed, ס'געשעט גארנישט אז א מענטש זאגט ער עפנט א chapter ס'איז נישט אינגאנצן געעפנט, but איך פיל אז די CD איז א certain closure, די אלבום האט closure אז מענטשן האבן ווי נישט ווי מיטגעהאלטן אסאך און כ'האב גערעדט און מענטשן ווייסן כ'האב געטון אסאך digging old stuff און אסאך healing און איך פיל אז די community אין א וועג האלט אסאך מיט מיין journey און דאס איז א זאך וואס מ'קען נישט choose ן, דאס איז א זאך וואס די אייבערשטער האט געגעבן א מתנה, סיי די journey, סיי די fans, סיי ווער איך בין, די גאנצע package, מ'קען נישט האבן א קאמפאני וואס דו קענסט. Hire ן, נישט קיין שום, נישט קיין חילוק ווער די marketing company איז, מאך מיר נאך א story פון ליפא מיט אלע, דאס איז א זאך וואס נישט, מען קען עס נישט באשטעלן, מען וויל עס נישט באשטעלן, עס איז אלעס א story וואס אלעס איז איין גרויסע package וואס די אייבערשטער, אזוי ווי איך זאג דיך די love פאר די אלבום, דאס קען מען נישט באשטעלן. קענסט מאכן וויפיל marketing דו ווילסט, און אין fact כ'האב נישט אריינגעלייגט קיין איין ad אין ערגעץ יעצט, און מען call ט מיך אן, דער פארט ארום מיט א truck, און די magazine, איך האב געזאגט ניין, איך לייג אריין מיין נשמה און מיין גאנצע, אסאך געלט, איך האב אסאך מאל געטראכט איך וואלט געדארפט בויען א portfolio פון real estate, אלעס קען נאך געשען, but איך לייג אריין מיין נשמה אין די מוזיק, און ס'קען טראכטן אה so ווען דו קומסט ארויס מוזטו מאכן עפעס מער noise און די ס'מאכט זיך אלעס די אמת שניידט דורך דאס האלט דאס איז מיין נייע mantra און ס'אמת. Can we talk about this? Like 150,000 plays on Spotify? יא יא ס'האלט שוין יעצט ווילסט הערן א number וואס איך האלט יעצט דא? כ'האב באקומען פון די פון 24/6 אין Spotify, YouTube, Apple 's קוים היינט ארויסגעקומען. צוזאמען האלט איך ביי א האלב מיליאן listeners. I mean, is this crazy? Even for you, you've never seen this. ניין, זייער סאך. This is crazy, okay. ס'דארף אויך זיין אמת'דיג אז listeners מיינט נישט אייביג די גאנצע, ס'גייט לויט די ניגונים, נישט קיין חילוק די streams. Right, but still, listens, listens. יא, און יא, so האסט געפרעגט א קשיא, so וועגן, so די עולם האלט מיט מיין journey, און איך פיל אזוי ווי איך גיי מיך דא ארויס און איך זינג, so די א ניגון איז א מורא'דיגע כח און צו קומען מיט אזא פראדזשעקט, איך מאך נישט מארגן נאך א לוזי, קען זיין לוזי ליפעלע צוויי, קען זיין ליפעלע דריי, but די impact פון די לוזי ליפעלע מיט דעם יונגל האלטן אזא CD, מיט דעם יונגל האלטן אזא סידי, יו קענט רימעיק דעט אימפרעשאן אגעין, so די particular impression, און דאס האב איך געפילט איז א closure פון אזוי ווי okay, איך קען נישט גיין צו יעדע חתונה און יעדער זאל מיך זאגן, so וואס זאגסטו למעשה אויף דעם און וואס האלסטו אויף דעם, און איך קען נישט individually יעדן איינעם ענטפערן, ס'איז just נישט מעגליך, איך האב compliments אויף די CD אויף מיין phone וואס איך האב נאכנישט אנגעיאגט צו עפענען די messages, און איך האב געטראכט בלי נדר איך גיי דורכגיין יעדע איינס, ווייסט ס'נעמט צייט, so דאס פיל איך איז אזא conversation וואס איך האב מיט מענטשן, ס'איז א conversation. די אלבום. די אלבום, און דאס מיין איך אין א געוויסע זין א closure, אזוי ווי א מענטש לאמיר זאגן וויל מיך עפעס פרעגן אין די לעצטע יאר צייט און ער וויל עפעס וויסן, איך האלט ס'קומט ארויס דורך די song, ס'קומט ארויס, חסדי השם, זייער זייער simple song, ס'איז just שכוח באשעפער שכוח. But אונטער די song ברענגט ארויס אזוי סאך, פאר איך הייב אן זינגען. דא שטיי איך יעצט. Right. So קודם כל regarding די messages, איך בין happy אז איך האב מיך גע pin ט צו די top פון דיין WhatsApp, אזוי ווען איך שיק א message זעסטו עס. Second of all, זייער א שיינע תירוץ געענטפערט, and איך וויל זאגן די שכוח באשעפער שכוח, and it's funny האסט מיך אויסגעכאפט, because I was gonna say that, ס'איז נישט שכוח באשעפער שכוח, ס'איז די וועג וויאזוי דו זינגסט עס און דו געסט, דו הייבסט אן די אלבום מיט די gratitude, מיטן ווייזן די שכוח, איך מיין פון אלע songs די song איז עפעס די פלאץ ווי דו געסט דיך אויס, דאס איז עפעס שכוח באשעפער שכוח, עס איז אזוי, so what happened, when did you make this song, how did it get to you? די song האב איך עכט געמאכט דא אין די סטודיאו, דא געזיצן יענקי שטיין מיטן זישע סורקיס, און פארוואס זענען זיי דא געזיצן, לאמיר טראכטן אזוי, איך מיין טאקע plain ווייל איך האב געוואלט מאכן מוזיק, ער איז א talented boy יענקי שטיינמעץ, און אז מען זיצט שוין דא מיט א keyboard, ער געבט א מאך א chord, אנשטאטס אים צו ווייזן א ניגון, הייב איך אן צו מאכן א ניגון. און ס'איז געווען אזא נאכט, כ'האב געמאכט חסדי השם פועל גבורות, און ער was like, ווען ער זיצט נאך דא נאך, קען די גאנצע איד וואלט האבן נאר אזעלכע songs. און עס איז ארויסגעקומען די song, און ער האט געזאגט דאס, איך נעם דאס, מוז אריינגיין, און יענקי איז זייער א. די גאנצע song, ביידע פעלער אויף איינמאל? ביידע פעלער אויף איינמאל, מיט די דריטע פאל, דריי פעלער. און ס'איז ארויסגעקומען טארארארארא דריטע פאל, איך האב עס געטוישט שפעטער צו טירירירי. יעדע זאך האט חילוקים, אזוי ווי א painting. So טארארא, איך פיל אזוי ווי טארארא, okay, ס'איז עפעס א language געווארן, איך מוז זאגן אדער בים באם באם אדער טארארא. ס'זאל מאכן unique. אבער מאכן unique, און טירירי מאכט שוין מער דאנקן, ווייל ס'איז טי, טירירי, ס'איז טירירי, ס'איז נישט טארארא, טירירי. האב איך עס גע change ט. יענקי איז זייער אזא commercial based thinker, אז למשל איך טויש קליינע, אפילו אין די most simple songs איז די קליינע nuance איז זייער וויכטיג. למשל. חסדי השם כי לא תמנו כי לא כלו לכו רחמיו. יעצט איך קען מאכן כי לא כלו לכו רחמיו. אבער דעמאלטס איז וויבאלד די ניגון איז אזא simple song, געב מיר עפעס אביסל א קליינע. האסט עס געמאכט די קנייטשן. יא. Unbelievable. גלייך פון אנהייב, האסט נישט מורא געהאט, דו גייסט גלייך אריין. יא, און איך האב אזוי געמאכט די song. So פאר יענקי למשל, ער וואלט אפשר געוואלט מאכן, וואס דארפסטו מאכן די דריי? אז מען מאכט plain, מענטשן קענען גרינגער זינגען. זאג איך אים, plain האט מען שוין געמאכט נעכטן, די נייע נעכטן. איך זאג אייביג ווען מענטשן challenge ן מיך, זיי זאגן מיך, און וואס איז ווען מ'האט שוין געמאכט? זאג איך זיי אזוי, אויב דער מענטש וואס דארף זיין די front runner אין די industry וועט אויך זאגן אה מ'האט עס שוין געמאכט, וועט זיך קיינער נישט רוקן ווייטער. ס'איז דאך אזויפיל מענטשן וואס זאגן שוין אה ס'גייט מיך נישט אן, יא ס'איז גוט, ער וויל באקומען אביסל, ער האט געגעבן פאר איך האב געמאכט א ניגון, שכוח, זייער שיין, ער וויל נאר, okay, נישט איך מאך אוועק, אבער ס'איז דא א חילוק פון איך נעם נישט קיין risk, איך מאך א ניגון מיט זינגען, okay ווי הייסט מ'האט געזינגען מיין ניגון, ס'פילט גוט, דאס איז איין וועג, די אנדערע וועג איז זיין creative און push ן אביסל די envelope, עס איז אביסל risky, קען זיין אז ס'וועט מאכן איינער זאל עס נישט נאכזינגען ווייל ער קען נישט מאכן רחם אהההההההההה, okay fine, וועל איך עס זינגען. Right, און ווען האסטו decided דו גייסט אנהייבן די אלבום מיט די ניגון, אדער פארוואס די ניגון אנהייבן מיט? So, כ'פלעג אויך, דאס איז סתם גייט שוין אריין obsessive behavior, כ'פלעג אהין און צוריק obsess ן וועגן די order פון א אלבום, און בכלל, רעדנדיג פון healing, זייער סאך פון די obsessions און די noise האט זיך אפגעשטעלט זייער סאך אין די לעצטע יאר. Congratulations. יא, און בעז השם מער. So כ'האב ממש, איך האב געזאגט פאר זישע מ'גייט זיך טרעפן פרייטאג ווען ס'איז געווען ממש די CD איז ארויסגעקומען דאנערשטאג, א פרייטאג פאר איך האב געזאגט דעמאלטס קען מען זיצן צו זען צו וויאזוי די order פון די songs איז און ס'מוז ארויס. ביז דעמאלטס האסטו קיינמאל נישט געטראכט פון דעם אפילו? ניין, דא אין מיין קאפ דא דארטן אריין, but כ'האב געזאגט מ'גייט דעמאלטס אפמאכן ווי די order פון די songs, און טאמער אייניגע מוז פליען אדער נישט, טאמער ס'נישט אויסגעקומען perfect, און נישט נאכדעם גייט מאכן די inside פון די cover לויט דעם. So, איך מיין אז נאך נאכדעם, אפשר מאנטאג נאכט אדער אזא מין זאך, ממש 3 טעג פאר ס'איז ארויסגעקומען, כ'האב איבערגעהערט די ניגונים און I was like, חסדי השם, ס'הייבט אן מיט gratitude, ס'איז regular לשון קודש, ס'איז נישט צו heavy, הייבט נישט אן דוד המלך כ'בין געווען מיין therapist, וואס איך בין דורך, קודם געסטו אזא געפיל, נאכדעם האב איך געהאט איין קליינע obsessive thought א טאג שפעטער, איך האב געטראכט אה, לאמיך אננעמען היי פיאקעם פא, לאמיך מאכן עפעס different, האט מיך ר' זישע צוריק אנגעהאלטן, ער האט געזאגט ניין, איך שוין, איך האלט אז עס טיאנעם חסדי השם, וועגן האב איך דערמאנט די וואס מ'האט גערעדט נעכטן, און איך האב געזאגט you know what, חסדי השם, יעצט קוקט מען נישט צוריק, און אויך יענקי האט נישט געמאכט קיין intro, ער האט געגעבן א הייב חסדי השם. ס'איז sweet, יא. דאס א style, יא. ווען ס'איז די זיבעטע ניגון און ס'האט נישט קיין intro, ס'איז די ערשטע ניגון. Right. קום אריין. ברענגטס אריין. יא. זאג יעצט איבער די היי. פיי, איך געדענק נישט צו הייבט זיך אן פיי צו היי. פיי פיאקעם פאקעם פיי. דאס האב איך אויך געמאכט דא ביי די mic און עס גייט. I love it. ליבע come on. איך האב, I heard it, for some reason האב איך עס נאר אויפגעכאפט די צווייטע מאל וואס איך האב געהערט די אלבום, I was like, ליפא, what are you doing to me? וואס טוסטו דא? Like when you think that you are done מיט דיינע ideas, כ'וואלט זאגן משוגענע ideas, but like no, you give more. And I'm like listening to the song and I'm like די היי די יאפע טאפע, I'm like what are you doing? איך ווייס, and I'm asking what's, but ס' sound אזוי גוט, so what happened? So ס'דא צוויי פשטים אויף דעם, איינס איז plain די אמת, און איינס איז נאכדעם וואס אונז, ס'דא א גאנצע וויכוח אין דעם אין psychology, צו יעדע זאך אין די וועלט, ווען איינער פרעגט דיך א קשיא, any זאך, אדער אפילו נישט קיין קשיא, דו פרעגסט דיך א קשיא, צו די תירוץ איז דא א designated office לאמיר עס רופן אין די brain, וואס דארף מאכן sense פון אלעס. און במילא קומט עס אויף וויאזוי ס'מאכט sense, אדער די sensible זאך וואס די מח טרעפט צו נאכדעם איז טאקע מתחילה דאס געווען די אמת. אין אנדערע ווערטער, ווען א מענטש פרעגט דיך א קשיא, די מח ארבעט אזוי מין שנעל, ווען איך מאך אזוי מיט די הענט, ווייל פאר זאכן געשען ביז ס'איז ביז אלעס הייסט ביז די nervous system מאכט מיט מיין פינגער אזוי, פאר אונז הייסט עס שנעל, וואס מיינט שנעל וואס מיינט שטאט? So ווען דו פרעגסט א קשיא, ווי פרעג דיך א קשיא, איז יתכן אז בשעת די קשיא ווערט אויפגעמאכט דיין תירוץ אין דיין קאפ פארוואס ס'דארף אזוי זיין, און כ'וועל דיך מסביר זיין, כאילו, so ס'דא די זאך וואס איז געקומען צו מיך, די מושכל הראשון ווי מ'רופט עס, די ערשטע בליק פארוואס האב איך געוואלט מאכן דאס, איז ווייל איך בין א painter, און אין די literal sense בין איך אויך א ארטיסט און כ'paint און איך טו, but איך רעד אין song wise, איך בין דא צו ברענגען entertainment, איך האלט בחוש, ס'איז נישט קיין רוח הקודש, ס'איז א fact פשוט לויט פון מיין experience און וויאזוי איך זע, די גאנצע entertainment industry גייט זיך טוישן, אזוי ווי נאך פיל מיט זאכן אין אונזער גאנצע community גייט זיך טוישן, simple because די וועלט איז designed אז זאכן גייען א גאנצע צייט change ן זיך און די מענטש איז א גאנצע צייט, די מענטש האט ליב change, די מח gravitates towards change, אמאל איז דא זאכן וואס נעמען זייער לאנג צו change ן, אבער אין art אדער entertainment די definition איז גיב מיר עפעס פריש, קען זיין די ש. איך געב דיר די בעסטע steak אין די וועלט, ס'נישטא צו באקומען אין ערגעץ, די בעסטע steak. און דו זאגסט wow, מענטשן קומען יעדער וויל א שטיקל. א שעה שפעטער געב איך דיר נאך איינס פון די זעלבע steak. שעה שפעטער נאך איינס, דו ווילסט א צושפייז, נאך איינס, א main course נאך איינס, א dessert נאך איינס, ביז זיי זאגן טו מיר א טובה נעם, איך דארף נישט גארנישט פון די steak, זיי מיר געזונט מיט דעם. So די בעסטע entertainment, די בעסטע ניגונים, די בעסטע beats, anything די בעסטע, אויב ס'איז די זעלבע זאך א גאנצע צייט און ס'רוקט זיך נישט, at one point וועלן מענטשן, דער וואס איז נישט א ארטיסט און נישט אין די line, וועט נישט וויסן פונקטליך צו מסביר זיין פארוואס, זיי וועלן זאגן איך ווייס נישט, I don't know, ער איז שוין נישט די זעלבע, but אמת'דיג איז די פראבלעם אז ער איז יא די זעלבע. So ווען מענטשן וועלן זאגן, I don't know, ער איז שוין נישט ווי ער איז געווען אמאל. יא, גיי מיר פון די אלטע, די זעלבע. איז די אמת איז וואס געשעהט איז א מענטש ווען ער איז יא אזוי ווי די אלטע, און ס' change ט זיך נישט, עס זעהן זייער אסאך מענטשן קומען גיין אין אסאך careers ווייל מען מוז זיך evolve ן און טוישן, so למשל א טיירי ראראראראריי איז דא א אויסוואל פון פינף מינע, אדער קענסט זינגען אדער דאדי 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 דיי אדער דאם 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 בים באם, okay ס'איז דא 20 מינע, ראדי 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 ריי לאלאליי לילי ליי לולי לאלי ליי ריפי טוטי ריפי מאם, so how about איך נעם עס אנשטאטס כ'האב שוין געטון רוטי טוטי און לאלי לולי, און how about איך נעם גאנצעטע נייע. היי פיאקען פאקען פיי, און איך נעם דאס און דאס און די אנהייב, איך ברענג אריין צודרייטע קולות, וואס איז אזוי ווי וויזשניץ האבן זיי געוואוסט אז מ'גייט וויי וויי וויי, און ס'איז געווארן א מנהג, וואס מיינסטו וויי וויי, איין רבי האט זיך expressed וויי וויי. און נאכדעם טאמער א אנדערע רבי וואלט געהאט אביסל מער courage די נעקסטע מאל און ער וועט זאגן, ניין מיין טאטע האט געזאגט וויי וויי, איך גיי זאגן טוטי נאני, וואלט געווען א חסידות וואס זאגט טוטי נאני טוטי נאני שבת נאני, so איך. אדער נו נו איז א מנהג וואס מ'זאגט ווען מ'וואשט זיך. יא, so איך paint אביסל ארום און איך האב ליב צו מאכן נייע חידושים, און אפילו מענטשן וואס קענען דאס קוקן אפילו איך האב געזאגט יעצט די sentence א מינוט צוריק, איז געוויסע מענטשן האבן מורא פון ניי, וואס האסטו יעצט געזאגט דא וועגן די, מיש נישט ווייל מ'איז צוגעוואוינט אזוי קומט עס, און יעדע מאל מ'פושט א טראפ די envelope, מ'פושט אביסל און אויף א גוטע וועג און אויף א לאמיר עס רופן for a lack of better word א כשר'ע וועג וואס עס רעגט נישט אויף, כ'רוף עס רצה ושוב, אביסל אביסל אביסל, און און יא רצה ושוב איז נישט ממש א ס'איז א ווייטע משל ווייל ס'איז אוועקלויפן און תשובה טון, but איך מיין מער אזוי ווי אביסל פושן אביסל, און איז א שיינע זאך. יעצט צוריק צו די גאנצע philosophy אז כ'האב געזאגט אז וואס צו די mind צו פיגערט אייביג אויס צו מאכן sense פון א זאך, די וואס כ'האב געזאגט אז psychology האט אזא קשיא, אז בשעת כ'האב עס געזינגען האב איך דיך אויכעט די Mister Challenger, פארוואס Mister? אפשר איז, איך מיין ס'איז א Mister. וואס קומט אריין, האלא, וואס טוט א מענטש טראכטן, און by the way, די אלע זאכן אז א מענטש האט אין די קאפ אז ס'קומט אים אריין hey, אפשר טוסטו נישט גוט, איז אויך א מתנה ווייל א מענטש וויל דיך טאקע מאכן גוט, און ער וויל, האב איך עס געטראכט א רגע און איך האב געטראכט, okay, די song רעדט דאך פון שלעפן פעקלעך, די song רעדט פון לאזן גיין, די song, וויאזוי ביסטו מסביר א גאנצע לעבן, ס'איז נישט מיין לעבן, ס'איז דיין לעבן, ס'איז יעדנס לעבן, אונז אלע, מיינס מיט דיינס מיט יעדנס, קענסט פארציילן יעדנס מעשה אין א song? אבער אויב דו זינגסט אנע ווערטער, פיי פי א קום פאקין היי טי א גיי פי, איז עס עפעס א גאנצע, okay די לעבן איז איין גאנצע בלא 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 בלי פאקין פיי א קנאפער א חלום, און קום שוין לאזן גיין די גאנצע מעשה. Wow! I love that! No, you explained it now so well, און איז אלעס וואס האט זיך געשערט איז beautiful, but יעצט כאפ איך אז meaning subconsciously און unconsciously, מענטשן הערן ווי דו זאגסט עס, און זיי פארשטייען אפילו נישט וואס ס'מיינט, אבער ס'ברענגט זיי אריין די mood פאר די ניגון. כ'האב פריער געוואלט זאגן. ווייל די גאנצע לעבן איז ווען מען זאגט שוין יא ווערטער, ווערט אויפגעמאכט אז דאס הייסט coach, אז דאס הייסט ווערטער, איז דאך אויך פיאק און פיי. Right, exactly. So ס'איז אן אנדערע קיאקעריי. אין א sense sound עס אויך אביסל, כ'האב פריער געטראכט אזוי ווי די מילתא דבדיחותא פאר די ניגון, it softens you up, and then נאכדעם גייסטו אריין אין די ניגון, און ס'איז basically, איך פיל ווי דער ניגון איז געבויט אויף די beginning, דו זינגסט עס מיט heaviness, מען זעהט אז דו פילסט די ווערטער וואס דו זאגסט, ווען דו זאגסט די לעבן, און you're like you're feeling the intensity, און נאכדעם קומסטו אן צו די פלאץ ווי דו זאגסט, איך לאז גיין פון די כעס, איך לאז גיין פון די anger, which איך האב נישט, איך האב. און ביי איך וויל מדייק זיין די ווערטער. איך זאג, איך האלט מער נישט ביים זיין אין כעס. ווייל איך וויל לאזן גיין פון אלע כעס. איך לאז גיין פון אלע כעס איז א ריזיגע statement און כ'וויל און כ'בין אסאך דארטן but א גרויסע ארבעט. איך האלט מער נישט ביים זיין אין כעס איז אזוי ווי איינער זאגט כ'האלט מער נישט, כ'האלט מער נישט דערביי, איך וויל נישט. כ'האב נאכאמאל כעס? Okay. But איך האלט מער נישט דערביי. ס'איז א חילוק אין די ווערטער. Meaning מען acknowledge ט עס and it's there, but איך האלט עס נישט. איך וויל נישט, איך וויל שוין עכט לאזן גיין. Right. איך זיץ אין traffic, ס'איז אזוי, א מענטש קען זאגן איך זיץ שוין נישט אין traffic, אבער א מענטש קען אויך זיצן אין traffic און זאגן איך זיץ שוין נישט אין traffic, אדער קען א מענטש זאגן איך האלט מיר נישט ביים זיצן אין די traffic. דעמאלטס קען זיין אז אמאל האט ער נאך traffic, אבער איך וויל אנקומען, איך park מיין קאר און. יא, right. And when did you get the inspiration for this song? איז דאס געווען א newer song or? ניין, so די song איז די idea פון די song איז שוין לאנג, קאכט זיך שוין לאנג. עס איז נישט געגעבן אז זיי קומען אריין ווי חסדי השם. און די song אליין די תנועות האב איך געהאט אמאל געמאכט אויף לשון קודש'ע ווערטער וואס האט אויך געהאט צו טון מיט anger און נישט וועלן זיין אין כעס. ס'איז געווען מער אזוי ווי א statement אויף לשון קודש וועגן די ענין פון נישט זיין אין כעס. און איך האב געהאט די idea פון כ'וויל שוין לאזן גיין אלעס, און כ'האב געטראכט כ'האב דאך די ניגון, לשון קודש, פיין כ'וועל מאכן נאך א לשון קודש'ע ניגון, לאמיר נעמען די ניגון, די arrangement איז דא, די feeling איז דא ווייל די משמעות פון די feeling איז געווען די זעלבע, און לאמיך עס גוט גוט צונעמען און ארויסזען מיין feelings. To someone having, איך פיל ווי מען קען דיך אויכעט פרעגן questions נישט אלס א singer, מען קען דיך פרעגן questions אלס א coach, אלס א מענטש וואס just had a beautiful life experience, but נישט coach, coach איז שוין א label, a person that had a beautiful life experience, and we. ס'איז גראדע אינטערעסאנט ווען מענטשן שרייבן אסאך מאל singer ליפא שמעלצער, אמאל קומט אזא קליינע קומען אריין איך טראכט, נו שרייב שוין נישט singer, ס'איז ליפא שמעלצער, ס'נעמט אריין, איך בין אויך א singer, ס'נעמט אריין. יא, beautiful, יא, and I'm trying to think, so many people here, they have a difficulty letting go. איך האב דיך פארציילט וועגן א personal challenge וואס איך האב געהאט די וואך, און ס'איז funny ווייל כ'האב געטראכט עס צו share ן מיט דיך just צו באקומען like דיין validation, like כ'האב געטראכט if a superstar like you can tell me אלי ס'איז okay, like אזא story איז okay, ס'מעג געשען, וואלט עס געגעבן חיזוק, so I'm giving you the opportunity, the chance, פאר א מענטש that's having a difficulty to let go of something, what's your advice how they can let go? ס'איז דא צוויי מיני זאכן פון letting go, because ווען די, איך ווייס נישט צו איך מעג זאגן בערך וואס דיין case איז געווען, but אויף א רמז, האט איך געוואלט פריער ענטפערן און ס'איז באשערט דא צו זאגן, so ווען מ'רעדט אן א story און די רעדסט פון די ווארט letting go, so letting go קען מיינען, okay איינער מיך שולדיג געלט און בא'גנב'עט, און ער צאלט מיר נישט, כ'לויף אים נאך, I should let go. און דאס איז, אין די זאך אליין דא צוויי מיני וועגן פון לאזן גיין, איין וועג איז, איך דארף מוחל זיין די געלט. די אנדערע וועג איז, okay איך בין נישט מוחל די געלט, כ'האף איך גיי עס באקומען, but I'm letting go of the anger און די גאנצע אויפגערעגטקייט וואס יענער האט מיך בא'גנב'עט. נאכדעם דו רעדסט פון א זאך, okay איינער וויל האבן א געוויסע שידוך, און לאמיר זאגן אז ס'גייט א אנדערע וועג, איז נישט שייך צו דארפן לאזן גיין אויף יענעם אזוי ווי ס'וואלט געווען שייך ווען יענער האט בא'גנב'עט 100,000 דאלער. דאס איז צוויי גאנץ אנדערע צוויי לאזן גיינס. אויב איינער איז דורך א זאך 10 יאר צוריק און I wanna just let it go איז איין זאך, און אויב איינער שלאגט זיך מיט איינעם וועגן א property און מ'האלט נאך, ס'איז א זאך וועגן ס'האט צוטון מיט משפחה זאכן אדער איך ווייס any וואס מאכט זיך ירושות זאכן, די letting go איז גאנץ אנדערע מין לאזן גיין. Feelings לאזן גיין, אדער לאזן גיין א actual זאך וואס קומט זיך דיר, אדער לאזן גיין פון א, דו רעדסט פון א שטארקע מחשבה אז איך וויל האבן די הויז און איך זע איך גיי עס נישט קענען האבן, און I'm thinking about it constantly, how can I let go? ס'איז דריי אנדערע מינע לאזן גיינס. Right, okay, גוט מסביר. איך האב שוין געהאט אלע משלים פון וואס כ'האב יעצט געזאגט. Okay, how do we get started over here? So די לאזן גיין פון א זאך וואס דו קענסט נישט האבן, דאס איז א זאך וואס איז אין א וועג א שווערע עבודה, אבער ס'איז א זאך וואס איך מיין אז יעדער מענטש אויף דער וועלט וואלט געוואלט master ן. Because ס'גייט יעדן אויסקומען אין life עפעס וואס זיי פילן זיי ווילן האבן, און זיי גייען עס נישט האבן. עס איז נישט מעגליך א מענטש חוץ גאט אליין זאל האבן אלעס, ווייל די desire ענדיגט זיך נישט, once מ'האט דאס וויל מען די נעקסטע זאך, און ס'איז אייביג דא עפעס איין זאך וואס איך וויל דאס האבן, און ס'גייט זיין, so דאס איז א זאך וואס איך מיין אז ס'וואלט געווען זייער beneficial פאר יעדן צו קענען ארבעטן אויף זיך, צו דורך journal ען, צו סתם אריינגיין אין זיך, צו meditate ן, אז כ'גיי נישט אלעס קענען האבן, און בשעת ווען ס'ברענט די עצם זאך, דעמאלטס איז שווער צו ארבעטן אויף זיך, ווייל דעמאלטס איז אזוי ווי איינער לערנט זיך קאראטי, מ'קען נישט לערנען ממש פאר מ'גייט fight ן. So, דאס איז א זאך צו אריינצונעמען, אפילו נאר יעצט, די awareness צו וויסן אז מ'גייט נישט אלעס קענען האבן. און ס'איז דא צייטן וואס מ'דארף אמאל קענען האבן help. ס'איז דא צייטן וואס מ'מעג grieve ן. וואס הייסט, אונז ווייסן אז זיצן שבעה מיינט ווען מ'פארלירט א loved one. און א מענטש קען ארייננעמען אין קאפ, מ'קען עס רופן זיצן שבעה, אדער grieve ן, אפשר sound ט אביסל לייערער די ווארט, but ס'איז די זעלבע זאך, פון קענען grieve ן אויף זאכן וואס מ'האט נישט געהאט. ס'דא מענטשן וואס דארפן grieve ן זייערע childhood years, ס'דא מענטשן וואס דארפן grieve ן זייער 20 יעריגע, מענטשן כאפן זיך ביי די 25, ווען איך וואלט געוואוסט ביי די 16 און וואס איך ווייס יעצט וואלט איך גאנץ אנדערש גע deal ט, ווען איך וואלט געוואוסט ביי 18 וואלט מיין שידוכים געווען אנדערש, okay איך בין זייער צופרידן יעצט וויאזוי איך בין, אבער למעשה וואלט איך געטון אנדערש, דאס מיינט אז דו גייסט נישט טוישן דיין life, פאר א מענטש האט חתונה געהאט און ער פילט איך גיי נישט טוישן מיין life but it bothers me, איך קען אסאך אזעלכע מענטשן און דו אויך, אזא מענטש וואלט געדארפט שטילערהייט טרעפן א process פון grieve ן, זיצן שבעה אויף יענע תקופה, כ'האב עס נישט געהאט, כ'האב געמאכט א decision יעצט אז דאס איז ווי איך בין יעצט אין life, so all I can do is grieve ן, דו קענסט עפעס טון צו change ן איז א אנדערע זאך, קענסט עפעס טון צו score ן איז א אנדערע זאך, קענסט עפעס טון צו יא באקומען די געלט קומט איז א אנדערע זאך, מ'רעדט דאך דא אז דו האסט נאר די anger און דו קענסט נישט גיין ווייטער, די עצה איז עס צו surrender ן, grieve ן, און זיך אליין צו מסביר זיין אז ס'גייט מיך נישט העלפן די אלע אויפגערעגקייט, און איך גיי א גאנצן טאג ארום גיין שעלטן, גייט מיך נישט העלפן. נאכדעם איז דא די אידישע וועג פון אמונה און וויסן אז ס'איז דא א גראנדיעזע plan, און אז כ'מיין אז איך וויל דאס, but ס'קען זיין דאס איז בכלל נישט פאר מיך, אזוי ווי א מענטש מיט א airplane, אזויפיל airplanes געקראכט אין די לעצטע פאר חדשים, א מענטש קען טראכטן כ'האב געמיסט די flight, און איך בין אויפגערעגט יעצט אויף די American Airlines און United איך ווייס וואס, און נאכדעם זעט מען אמאל לעבן לעבן. so אמאל קענסטו וועלן גיין אין א שותפות מיט עפעס א מענטש, יענער זאל זיין דיין פארטנער, און נאכדעם נאר 5 יאר ארום גייסטו געוואר ווערן אז יענער איז בכלל נישט מצליח אין די ביזנעס און געווען די גרעסטע mistake, so מ'קען גיין די וועג און מ'קען journal ן, מ'קען עס איבערשמועסן. דאס איז די letting go די גאנצע, איך מיין איך האב געגעבן א שיינע שטיקל מסכתא. Right. What I saw is basically אין איין ווארט, די ערשטע זאך וואס האסט געזאגט איז אביסל acknowledge ן, like האבן אביסל א bigger awareness of it, and די צווייטע part איז צו האבן די אמונה that the way it was is the right way, so you might as well let it go, you might as well not dread about it, think about it, beautiful. אבער איך וויל צולייגן איין זאך וואס איז נישט אפשר יעדער האט, פון obsessive thinking, ס'איז דא מענטשן וואס קענען ווערן stuck אויף א relationship אדער stuck אויף א anger אדער stuck אויף א thought, דאס האט נישט עכט צו טון מיט די עצם story ווי ווייט ס'האט צו טון מיט זייער וועג וויאזוי זייער brain איז גע wire ט, און דאס אזעלכע מענטשן דארפן גיין אויף help דאס דורך צו ארבעטן, ווייל סתם זאגן אז איך לאז גיין און איך טראכט אמונה איז א כפרה. It's not working, it's eating them up inside. Beautiful, beautiful that you touched on that, that sometimes people actually need help. מענטשן קענען משוגע ווערן. Right. And ברוך השם I feel that the way I was able to overcome it is through having consistent, for me personally, consistent therapy, consistent coaching, people that guide me and help me, and right away when my story happened האב איך גלייך געקענט call ן א חבר, עס דורכשמועסן, we made a list, כ'האב גע journal ט דערוועגן, און איך האב דיך געוואלט, אויף דיין particular case וואלט איך געוואלט פריער זאגן, אז אין די case, לאמיר זאגן וואס דו טוסט אין life, אפילו מען זאגט נישט אלע details, איז אמאל קענסטו סתם אריינטראכטן וויפיל מענטשן האבן נישט גענומען די steps וואס דו האסט גענומען. יא, דאס האב איך אויך געטראכט. נעמען נישט די steps, קומען אפילו נישט אן, און זיי ווילן דארטן אריינטרעטן, און זיי קענען זיך נישט אפילו צאמנעמען. און דו ביסט שוין דארט, האסטו א flop דא, א flop, meaning to say, you know, ביסט אויף די גוטע road. יא. Thank you ליפא, that's very validating, I appreciate it. Okay, דא האבן אונז א קנאקעדיגע הארה, פועל גבורות. יא, ס'איז א פועל. And I love it. It takes you back 20 years, I mean, ס'איז א שטיקל חידוש, because ווען אין א אלבום פון healing האסטו אריינגעברענגט אן inner child, you brought a song that sounds like it comes from like an oldie, I would say, like it sounds like it's very old, maybe you've had it in the stock for a while, so is this a new song first of all or is it a older song? So דאס איז די זעלבע, איך האב עס דא אויפגעמאכט צוזאמען מיט, מיין איך האב עס געמאכט אבער יענקי האט געשפילט אויף די keys ביי חסדי השם יענע זעלבע תקופה, און למשל רעדנדיג פון זישע, זישע האט מיך געפושט אריינצולייגן די צוויי songs, ס'קען זיין ווען נישט אים. וואלסט עס געהאלטן just אויף. יא, און איך וואלט איך אריינגעלייגט נאך דריי heavy songs, און ס'קען זיין ס'וואלט געווען אביסל צו סאך steak. So, ס'דא עפעס אין אויסהערן אביסל opinions. So פועל גבורות איז קודם כל ס'רעדט זייער סאך, כ'מיין ס'האט די ווארט בורא רפואות, so קודם דאס איז שוין איין זאך. נאכדעם די way, צוריק צו גיין צו פריער, צו מאכן sense פון עס, כ'האב עס סתם געזינגען ווייל דאס איז ארויסגעקומען, ס'קען subconscious אסאך זאכן פארוואס. אבער צו מאכן sense האב איך שפעטער געטראכט, וואס מיינט רפואה? רפואה קען מיינען אזויפיל מיני זאכן, א מענטש דארף זיין שטארק, פועל גבורות, א מענטש וויל האבן עפעס ניי, גענוג געווען מיט די אלטע עושה חדשות, א מענטש וויל האבן, א מענטש וויל צדקות, א מענטש וויל זיין compassionate מיט זיך אליינס, און נישט זיך אויפביטן א גאנצע טאג, ס'האט זייער סאך זאכן אין זיך. און נאכדעם אויף די אידישע play on words האט עס פועל, פועל אויס. So, כ'רוף די ניגון פועל, אזוי ווי ס'איז די אלע זאכן, ס'האט רפואה אין פועל, פועל אויס, אלעס. I have two major questions וואס איז מיר אריינגעקומען אין קאפ וואס איך מוז פרעגן. Number one, איז עס א קאמפלימענט? I notice that ס'דא געוויסע זינגערס וואס זיי געבן ארויס א אלבום און יעדער איינער זאגט נאכדעם פה אחד אז ס' sound ווי איין לאנגע ניגון. I feel like דו האסט נאך קיינמאל נישט, I never thought that ווען איך הער דיינע ניגונים האב איך קיינמאל נישט געטראכט אה דאס גייט צוריק צו יענץ און דו האסט ארויסגעגעבן פון די מערסטע albums פון any other singer. That's number one. Question number two איז, how do you come up with so many different genres? Like האסט אזויפיל אדער styles, whatever the correct word איז, like שטאט צו שנעל צו in between, how does that come to you? Like do you feel the blessing in that? Like ווען דו compose ניגונים, do you understand אז דו זיצט אזוי ווי אין א רעסטאראנט מיט הונדרעטע אנדערע מינע dishes, like not just איין מינע עסן, like אזויפיל אנדערע songs in your brain, what happens? How does a different style song come up every time? כאפסט מיין question? איך ווייס נישט טאמער איך ברענג עס ארויס גוט, but די idea איז like, וויאזוי, ניין, בעסער געפרעגט, אנדערע composers, we know they have their style, ער איז גוט אין שטאט, ער איז גוט אין שנעל, ער איז גוט אין הארא, ער איז גוט אין לעבעדיג, how is it that you're a composer וואס מאכט פון יעדע מין style און אזוי גוט? So קודם כל שכוח פאר די קאמפלימענט, און איך בין זייער grateful פאר די מתנות וואס איך האב אז איך בין אזוי, מען קען עס נישט אליין נעמען, מען קען עס אויסשארפן, מען קען ארבעטן אויף דעם, but ס'איז א gift. איך האב אמאל געהאט, איך בין ערגעץ געגאנגען צו א session, און יענער האט מיך געזאגט אז די אייבערשטער האט אריינגעלייגט זייער סאך זאכן אין א קליינע body, יענער האט מיר געטרייט צו מסביר זיין אז איך דארף מיך channel ען, איך פלעג אייביג struggle ען מיט א schedule, מיין schedule ביי חתונות איז זייער simple, because יעצט איז די חתונה, יעצט איז די זייגער, כ'האב גדליה, כ'האב מורא'דיגע מתנה פון די אייבערשטער, און ער קען מיך call ן, okay גיי זיי דארט דעמאלטס און דעמאלטס, איז pretty simple. Any אנדערע זאך, אויב ס'קומט צו מאכן songs, ס'קומט צו practice ן music, voice lesson, exercise, meditation, אטעמען, שרייבן ניגונים, record ן ניגונים, לייג נאך צו צו דעם מצוות פאר cancer patient, לייג צו סתם family זאכן, לייג וואס געשעהט, ס'איז נישטא אזויפיל צייט אין טאג, so ווען כ'האב אנגעהויבן צו טון scheduling האב איך געווארן obsessed אזויווי אויף דעם, okay כ'האב א schedule, 10 מינוט דאס, 20 מינוט דאס, נאכדעם האב איך געזען okay דאס ארבעט נישט פונקטליך, איך האב דא א לוח אויפן טיש וואס איז יא לויט די זייגער, א printed לוח, נישט אז איך follow די זייגער, but איך האב אזא, איך try, איך האב געטרייט ממש ביז 2 חדשים צוריק האב איך אנגעהויבן א נייע זאך, אז איך שרייב מיר אפ צופרי וואס איך וויל היינט אויפטון אפאר זאכן, און אזוי ביינאכט אפילו איך האב נישט געטון אלעס, איך האב מיך אליינס געטון אפאר זאכן איך פיל איך האב אויפגעטון, otherwise מיין brain גייט האסט נישט גענוג געטון, עס גייט אויך צוריק ערגער, but ס'האט אויך מעלות, ס'האט מעלות. So פאר די סידי למשל האב איך געלייגט א stop break, איך האב געזאגט איך גיי גארנישט טון יעצט חוץ perform ען ווי מען הייערט מיך, און מאכן די סידי. וואס מיינט גארנישט, איך רעד נישט יעצט וועגן רעדן פון מיינע קינדער, איך רעד נישט, but איך האב אפילו נישט געעקסערסייזט פאר 6 וואכן, which דאס וויל איך נישט stop ן מער. איך האב צוריק אנגעהויבן די וואך but איך האב ממש נאר געלעבט די סידי, און די נעקסטע סידי וויל איך טון אלעס צוביסלעך עס זאל נישט זיין אזא crunch time, but איך ארבעט שוין אויף די סידי זייער לאנג, but די crunch time האט מיר אוועקגענומען די גאנצע צייט, so וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז מיט די אלע מעלות וואס ס'האט האט עס אויך א shortcoming אז מ'וויל טון זייער אסאך זאכן, און מ'דארף עס balance ן. So וויאזוי איך האב די מתנות, ס'איז זיכער אסאך ארבעט, but איך וויל צוקומען צו איין חידוש, חוץ פון זאגן just אז ס'איז א מתנה, וויל איך צוקומען צו איין חידוש וואס איך האב יא דורכגעבראכן, אויך נאך שווערע ארבעט, וואס איך האלט צו contribute צו דעם, but פארדעם וויל איך אויך זאגן אז ס'האט מעלות אויך צו יא, למשל, לאמיר זאגן א composer וואס מ'דערקענט אלע זיינע songs, אין די רעגולער וועלט פון art, איז עס א שטיקל ברכה, ווייל אה, ס'האט אזא חשיבות, מ'ווייסט אז דאס איז יענעמ'ס, אזוי ווי אין paintings, איינע פון די גרעסטע זאכן פון successful artists איז זיי דארפן develop ן א voice, מען ווייסט דאס איז יענעמ'ס painting. און איינע פון מיין גרויסע struggles איז, איך וויל נישט יעצט פאר די rest of my life paint ן bullies, אדער איך זיי ליב זיי, לאמיך טון, לאמיך איך וויל מיך express ן. So, ס'האט ביידע זייטן. נאכדעם איז דא באהאלטענע ingredients, און איך ווייס מ'קען עס רופן סייעתא דשמיא, אבער נו מוזטו מיר זאגן אויף וואס האב איך צוגעלייגט, כאילו ווילסט הערן עפעס א down to earth תירוץ, but די עכטע תירוץ איז דא באהאלטענע ingredients אונז קען מען נישט אפילו וויסן, ווייל אפילו אין די גאנצע וועלט קענסטו אמאל זען. דאס גייט דיך נישט מאכן גרויס. So ווען מענטשן זענען געקומען און געוואלט נאכמאכן מיין חלום האבן זיי געמיינט אז די זאך איז אויב איך שאקל מיך און איך מאך האדלערעריי, האבן זיי נישט געכאפט אז ס'איז דא א גאנצע פעקל פון ingredients וואס רוב דערפון זעען מיר אונז אפילו נישט. אונז ווייסן נישט וואס ליגט אונטער די הצלחה. אונז ווייסן נישט. נאך אפאר יאר זעט מען טאקע, איין מינוט, okay דאס איז געווען אזא דורכגאנג, און איך האב דעמאלטס געפרעגט אים, איך מאך א משלוח, איך בין געבוירן אזוי. But דו פארשטייסט מיין point. די point וואס איך נעם ארויס איז. יא, נישט אז חס ושלום ס'איז wrong וואס איינער געטון. יא, ניין, די point וואס איך נעם ארויס איז that there is so much uniqueness to every individual regardless of זאכן וואס דו קענסט קיינמאל אפילו נישט כאפן. כאפן, און ווייסט ווער נאך עס וועט נישט כאפן? נישט אז איך פיר א קאמפאני וואס הייסט ליפא שמעלצער, און איך האב secrets וואס איך גיי קיינעם נישט פארציילן וואס מאכט מיך ליפא, נישט דאס איז די case, איך אליין ווייס נישט אלע ingredients וואס מאכט ליפא ליפא. איך קען share ן experience ן, דו קענסט זיך לערנען paint ן מארגן, דו קענסט אריינלייגן די נעקסטע דריי, קענסט ווערן די בעסטע painter, און art איז א מורא'דיגע משל, מ'קען פון דעם אליין מאכן א ריזיגע פאדקעסט, אז especially ביי אונזער עולם וואס איז נישטא קיין סאך education אין דעם, איז אסאך מאל קען א מענטש זאגן, ווער קויפט art ביי אונז? קיינער קויפט נישט, מ'דארף עס נישט האבן, און די נעקסטע טאג, אויב מ'וועט אריינגיין א שמועס אז עס געהערט דא art פארקויפט זיך פאר millions, ווערט ער גלייך א מחותן, אה, so ס'קען איין טאג זיין ווערט אסאך געלט, וואס? יעצט פון די ווארט אז art איז גארנישט, ביז דאס אז ס'פארקויפט זיך פאר millions, איז דא ריזיגע וועלטן פון מענטשן וואס מאכן טאקע נישט קיין געלט, מענטשן וואס מאכן אביסל, מענטשן וואס ווערן בא'גנב'עט, פארוואס איז יענ, וואס איז די story, וואס מאכט ער, דו קענסט דיך לערנען ביז מארגן און מאכן א שיינע painting פון א וואלד און א picture פון א פנים, אויב ס'איז שוין געווען אזויפיל מענטשן האבן עס געטון פאר דיר גייסטו נישט זיין דער unique artist. So יעצט נאכדעם איז דא א גאנצע אנדערע זאך, די גאנצע זאך גייט צוריק צו די קשיא וועגן די composition, מ'האט אנגעהויבן וועגן פארוואס איינער איז אזוי און איינער אזוי, און איך בין אריינגעקראכן אין דעם וועגן ingredients, האסט געפרעגט אויף מיך אליין, אבער עס קומט למעשה צו צום תירוץ אז ס'איז אסאך שווערע ארבעט, ס'איז א מתנה פון אייבערשטן, און נישט אלע ingredients ווייס איך. נאכדעם קומט עס אבער צו, בכלל, איז וואס איז right or wrong? איך וועל האלטן מיט די גאנצע passion אז איך ווייס וואס איך טו, און קוק אן חבריי, קוק אן מיינע CDs, נאכדעם איז דא מענטשן מיט דיין גאנצע פאדקעסט און מיט אלעס וואס עס קוקט דא אויס אז עס איז אלעס מורא'דיג וואס גייען לאכן און מיינען איך בין אראפ פון די לבנה, און זאגן אז ער מאכט זיך משוגע, ווען ער מאכט ווען א plain ע ניגון וואלט עס געווען אסאך מער, און דא איז א שאד, נעבעך, און איך ווייס וואס. און זיי פילן אז יענץ איז די גאנצע זאך, און זיי וועלן דיך convince ן אויף 1000% פארוואס זיי זענען גערעכט, און ס'איז מסתם דא א פלאץ פאר דעם, און עס גייט זיין אסאך groceries וואו דו גייסט נישט הערן healing, דו גייסט ווייטער הערן טא רא דא דא רא דא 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 דיי דיי, און דו גייסט קויפן טשיפס. רעד. ליפא. I love you. Okay. כ'מיין כ'האב עס אלעס געענטפערט. זייער גוט געענטפערט. ער ווייזט מיך אז מ'האלט שוין ביי א שעה, כ'האב נישט ס'פילט ווי איך זיץ דא פאר 10 מינוט, און כ'וויל respect ן דיין צייט. איך וויל אויך respect ן די צייט פון די מענטשן וואס watch ען עס. יא, אויכעט. So maybe we should, maybe we'll go a little bit fast. So קודם האסטו א גוטע הארה וואס מ'קען זינגען, און ס'גייט שוין ביי חתונות און דאס. זיך זעהן. This song is something I think it right away became האסט right away גע notice ט אז it became a favorite by people, האסט introduced נחמן who was never, I think he never sang אין א album א solo, איך וויל זיך זעהן אין דיר, איך וויל זעהן. איך וויל דיך זעהן אין מיר, און איך וויל מיך זעהן אין דיר. Right, וואס מיינט דאס אפילו און whatever. יא, so ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל קודם וואלסטו געוואלט טראכטן אז ס'איז א, אז ס'קוקט אויס ווי א ליבשאפט song און דאס פון דעם שמייכלסטו. און אזוי guess איך, יא? יא. און די אמת איז ס'איז א ליבשאפט song, but ס'איז גע base ט אויף גאט. ער האט עס טאקע, נחמן האט עס composed, ער האט טאקע נישט אריינגעלייגט די פסוק, און נחמן איז זייער straight forward אין די, אין meaning to say, ער האט עס באמת, לויט ווי איך קען אים, געמאכט פון זייער א pure פלאץ. און מענטשן וואס האבן אזעלכע פלעצער אזוי ווי meditation און אזעלכע זאכן, האב עס אנגעהויבן צו זינגען, און ס'איז אינטערעסאנט ווייל ביי מיין ניגון קען איך מיך challenge ן, כ'ווייס נישט צו ס'איז, דארף מען שוין זען וואס די עולם גייט זאגן. זאגסט אז דו פילסט די עולם נעמט דיר זייער גוט אויף, מיינט plain אז כ'האב א taste אויכעט, because איך האב עס געהערט און כ'האב זייער הנאה געהאט פון די song, און איך האב אים געזאגט אז אויב ער געבט מיך די opportunity, און ער האט געהאט אסאך מענטשן האבן עס געוואלט, און דאס גייט שוין אריין פון די ברכה וואס איך האב אלס ווער איך בין, נישט אין די מהות, און איך רעד אויך אלס די public, אלס די קאמפאני שבו, אז ס'איז פאר אים אויך א שיינע זאך געווען אז okay, so האב איך אים געזאגט איך וויל עס האבן, און איך האב אים געזאגט לאמיר לייגן א פסוק, ווייל פון א abstract idea וואלט געווען וואס איז, זינג עס אזוי. But כ'האב געפילט אז אני לדודי ודודי לי איז באמת ליבשאפט צום אייבערשטן מיט די איד מיט די מענטש, איך זאג עס ארויס, און ס'קען זייער שיין צוזאמברענגען, אויך די song האט נישט געהאט קיין פאל וואס גייט ארויף, ס'איז זייער אסאך meditation songs, אסאך מאל גייט עס plain אזוי, so כ'האב געפילט אביסל, בכלל די גאנצע CD, זאגסט אז וועגן די צייט, וויל איך סתם זאגן אז כ'מיין מ'ענטפערט למשל אויף אייניגע לאנג, אבער ס'ענטפערט אויף זייער אסאך זאכן ארום, בכלל, so למשל די. דו זאגסט די ווייטער מ'גייט די ווייניגער גייט מען דארפן רעדן וועגן יעדע ניגון. Exactly, יא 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 יא, so איך האב געוואלט מאכן א healing album, יא, אבער זיי ווי א מענטש אין א געוויסע box ווי ער איז מיינט ער א יעדער איז דארט, איך זאג איך פלעג עס אלץ זאגן, אה איך ווייס נישט איך רעד אויף מיך אליינס vulnerable but אמאל געווען ארץ ישראל און ס'איז געווען מיינע תקופות כ'האב געהאט דארט אזוי און אזי, איך בין עפעס אזוי אנגעווען איך ווייס נישט וויפיל איז די color רויט אדער גרין whatever ס'איז געווען, ס'איז געווען יום כיפור איך בין געגאנגען דאווענען אין בעלזא בית מדרש, און איך בין דעמאלס, לאמיר זאגן פאר 2 וואכן בין איך געווען, איך ווייס נישט וואו איך בין געווען, but אין ערגעץ אין ארץ ישראל, ארויף אראפ, but איך בין געווען אין מיין zone, צו ס'איז studios צו whatever, ס'איז נישט עפעס who knows what, but איך בין אריין נאכן כל נדרי, און ס'איז געווען א געפאקטע בית מדרש, און איך האב מיך געהערט איין מינוט, איין מינוט, איך בין דא געהעריג צוריק, ס'דא טויזענטער חסידים דא, אלעס גייט אן, סתם, it was like, איך בין אריין אין איין מינוט אין דעם כיפור zone, ווייל איך האב מיך אריינגעזעצט צווישן די עולם. וואס איך try ארויסצוברענגען איז, א מענטש ווי ער איז, ווערט ער זייער שנעל inspired ביי יענע מאמענט פון יענע רגע, און ס'איז געבענטשטע מענטשן ווי אונז, וואס קענען א מינוט זיין מיט טויזענטע חסידים א כל נדרי, און אן קען מען זיין אויף א פאדקעסט, נישט יעדער האט דאס, זייער אסאך מענטשן זענען זיי האבן lives וואס זיי ווילן, געב מיך מיין schedule, איך האב פיר קינדער, איך זע ביי מיינע קינדער אויך, איינער מער איינער ווייניגער, וואס דארף האבן, איינער דארף האבן structure, יעצט גיי איך אין שול, געב מיך די זמן תפילה, ווען איז די זמן, יעצט דארף איך גיין, ער מוז האבן, און איך קען היינט דורך מיינע קינדער, סאך מער appreciate ן אויך אונז פון ווי אונז קומער, ווייל איך זע איך האב איין זון למשל, ער וואלט זיך נישט א עצה געגעבן אן די, ער מוז האבן יעדע זאך, דאס איז הלכה, דאס איז די structure, דאס זאגט רש"י, דאס זאגט, ער מוז האבן פונקטליך. און פאר דעם איז עס designed בעצם, ווייל עס האבן אלע מיני מענטשן, ס'דא מענטשן וואס זענען זייער creative, ס'דא מענטשן וואס געב מיך מיין, so וואס איך וואלט ארויסברענגען דא איז מיט דעם, ווי בין איך פארפארן? ס'איז okay, פארפארן איז גוט, א רגע. אה, so ווען מ'זינגט אזוי ווי זיך זעהן, און מ'איז אין א healing setting, מיינט מען אין איין מינוט אז יעדער גייט פארשטיין פונקטליך וואס דו רעדסט. און מ'וויל ארויסגעבן א healing album, און מ'איז surrounded מיט מענטשן פון healing, יעצט פארשטיי ווי איך בין געקומען צו די משל פון בעלז, מיינט מען יעצט אז די גאנצע וועלט איז אין healing. ס'איז אזוי ווי איך זאג אז ווען א מענטש למשל, ווען א מענטש smoke ט, okay? ווען א מענטש איז addicted צו מאריוואנא. עסט רעדן צו אים וועט ער זאגן יעדער smoke ט, ביסט משוגע? ווער smoke ט נישט? נאכדעם אויב ער הערט אויף smoke ן נאך 90 days זאגט ביסט משוגע די עולם העלפט זיך קיינער smoke ט שוין נישט, ס'איז אויך א ניגון צו מאכן by the way, יעדער מיינט ווי ער איז אז יעדער איז יעצט דארט, מען הייבט אן עסן healthy, היינט איז דא healthy food די עולם וועקט זיך אויף, מען עסט cake מיט chocolate, קוק יעדער עסט cake מיט chocolate וואס ווילסטו יעצט, יעדער מיינט אז ווי ער איז, ווייסט איך זאג אייביג ס'איז נאך א ניגון צו מאכן, כ'האב שוין געזאגט די משל פון די, ס'איז אויך א ניגון צו מאכן, אז מיט די photographer, כ'האב עס דיר געזאגט אז כ'האב גערעדט אמאל צו א גרויסע ארטיסט, האט מיר געזאגט אז ווען ער עסט, ער וויל עסן א טעלער זופ, טראכט ער, זאל איך עסן די זופ צו זאל איך עס photograph ן? אויב photograph ן דארף ער יעצט ברענגען lighting, די גאנצע זופ ווערט קאלט און די זופ איז שוין נישט דא. אבער עס איז א גוטע הייסע זופ און ער האט יעדע מאל די דילעמא, אז איך ווען איך רעד טראכט איך, איך מאך א ניגון, פארצייל איך עס אויף די פאדקעסט, איך מאך א ניגון פון דעם. And that's the beauty of your mind. Exactly, ס'האט plus ים, אונז האבן געווען צוגעוואוינט אז יעדער איז די זעלבע און זאכן טוישן זיך, אז מענטשן, איך בין designed אנדערש און דאס איז א fact, דאס קען מען נישט זיך יא שלאגן, ס'איז for the good or for the less good. So ווען כ'האב געוואלט מאכן א healing album האב איך געדארפט realize ן אז איך cater פאר זייער אסאך מיני מענטשן, און נישט יעדער וויל הערן די ווארט healing יעצט אויפן מינוט. So וועגן דעם האב איך אראפגענומען, ס'האט געדארפט הייסן מיין inner child, און וועגן דעם האב איך אראפגענומען, האב איך געלייגט נאר לזה ליפעלע, ווייל כ'האב געפילט ס'געט שוין אלעס, אבער ס'געט דיך נישט דעם פראסק אין פנים, אזוי ווי spice, א מענטש, געב, לאמיך אריין לזה ליפעלע, לאמיך נישט זען יעצט אין מיין קאר א גאנצן טאג ווען איך קוק די screen, healing. So. עס קומט צו נחמנ'ס ניגון, וואס זייער ליב געהאט, כ'האב געזאגט אז מ'דארף עס מאכן א מענטש, א plain ער מענטש זאל קענען זינגען צום אני לדודי ודודי לי, און איך האלט אז עס איז שיין בכלל פאר מענטשן אפילו, ס'ברענגט עפעס א מין ליבשאפט און ס'איז beautiful, ער האט עס געמאכט לכתחילה אויף ענגליש, איך האב עס איבערטייטשט אויף אידיש, ס'איז אייביג וואס ס'קומט ארויס פריער מיינט מען דאס איז די original, but אין די case איז געווען קודם ענגליש. און ס'גייט ארויסקומען, און בכלל נחמן האלט איך האט אסאך אסאך פייער אין זיך און אור. ס'קומט אזוי גוט אריין, די voice is the way it mixes, and you were happy to add on a different voice, I mean you don't usually do יא, that. So איך פיל איך בין זייער okay מיט דעם, if it's up to מיך וואלט איך גענומען נאך אפאר duets, איך האלט אז ס'געט שיינע color, but איך פיל אז אז א מענטש קויפט מיין CD וויל ער הערן אסאך ליפא אויכעט, ער וויל ווייל דאס איז מיין CD, but ס'דא פלאץ צו נעמען נאך duets, און so איך האלט אז ס'איז okay, און נחמן איז א. און איך פיל אויך בכלל אים קען איך, איך האב א chemistry מיט אים, אז ער האט, וויפיל איך מיין אז איך פלי, האט ער אסאך ideas און אויב איך זעץ אים אוועק מיט און איך האלט אים אן, קען איך ארויס באקומען פון אים צוזאמען אסאך שיינע songs, און ער איז גרייט, און איך גיי עס טון אחד מהימים. דיין voice אין די ניגון, און specifically this song which you just spoke about how deep it is and how you know, דיין voice אין די ניגון איז like beautiful and I actually love the contrast זעהט מען where you over here are the soft voice, sometimes ביסטו די rough און די but you are the soft voice and he is the thicker voice and that's a compliment, I think throughout this entire album your voice is just 100% beautiful and perfect and crispy and clear. Yeah, talk about your voice, like, because I know it's a little bit controversial. It's got different stages and whatever. Yeah, it can become very controversial. וואס מענטשן זאגן אויף די voice. But I think over here is great. How do you feel about your voice now? And how do you feel about your voice in this album? איך גיי try ען צו עפענען דאס אין צוויי avenues, כ'גיי עס מאכן קורץ. איין avenue איז בכלל, זייער אסאך זאכן boil down צו סטיגמע און confidence. מ'האט פריער דערמאנט א זינגער, כ'רעד וועגן הייזעריג. איך האב געטראכט צו מיר, למשל לאמיר זאגן אז איך קראץ, לאמיר זאגן איך זינג, דו זאגסט דיך אליין ברוך השם ס'איז neat און clean, און איך נעם די קאמפלימענט, אבער די קאמפלימענט מאכט אויך אז ווען איך זינג טראכט איך פון דעם, און אמאל קומט ארויס אזא passionate עפעס א וויין, אדער עפעס אזא, איך האב עס געזינגען איך האב געפילט מיין גאנצע body האט ארויסגעוויינט מיין נשמה עפעס א ווארט, אבער נאכדעם זאג איך אה. ס'קראצט, ווייל קיינער זעט נישט וויאזוי איך שטיי אין סטודיאו און זיי ווייסן נישט די אלע feelings, מ'הערט עס איבער ווי א דומם, שפעטער אויף די קאמפיוטער הער איך יוי, מ'הערט די גאנצע שמוץ און איך טראכט יוי, איך האב עס געזינגען מיט אזא feeling, פארוואס זאל איך עס אויסמעקן, און איך האב נאך ביז יעצט די דילעמע, יא אבער די מענטש ווייסט נישט און מאך עס שיין און neat, און וואס מיינט שיין און neat? אזוי ווי ווייטער צו paint ן, so די אמאליגע paint ן האט געהייסן גרויס 500 יאר צוריק, ווען די painter האט געקענט נאכ paint ן א מורא'דיגע פנים, עס זאל נישט זען אויס ווי א photograph, אבער מען האט נאכנישט דעמאלטס געקענט זאגן די ווארט זאל אויסזען ווי א photograph, עס איז נישט געווען קיין photograph. So א painter איז געווען basically א craftsman וואס מען האט גע hire ט, מאך א picture פון מיין משפחה אז מיינע אייניקלעך זאלן קענען געדענקן. שפעטער איז שוין געווען cameras, די ארטיסט וואס איז, לאמיר זאגן מיט מיין מין וועג פון טראכטן, און האט געהאט אנדערע מענטשן וואס האבן געזאגט מאך plain ע pictures, און איז געקומען איינער וואס מ'האט געזאגט אז ער איז א funny משוגענער לאמיר זאגן, און ער האט געזאגט מאך דיך שוין יעדע איינע די pictures, איך וויל מ'זאל זען די קראץ יעצט, לאמיך, so ס'איז אלס די דילעמע ווי ווייט מ' push ט עס, ווייל okay ווילסט דאך אויך זיין א ארטיסט, so סתם איך וואלט ארויסברענגען די נקודה אז ס'איז די דילעמע, און אפשר מיט די צייט אביסל okay, און ווייל מ'ווערט עלטער און מ'קראצט אביסל okay. נאכדעם די לעומת זה איז מען קען אריינלייגן ארבעט, א מענטש קען פארלירן וואג, א מענטש קען ארבעטן אויף די voice, א מענטש קען ארבעטן אויף זינגען און tone, איך האב אמאל נישט געוואוסט דאס, ווייסט א מענטש קען נעמען א piano, א מענטש וואס זינגט אינגאנצן completely off, איך ווייס נישט ביי וועלכע עידזש ווייל ס'איז ווי עלטער איז שווערער, און א piano וואס איז עלעקטעריק און ס'נייט דיך נישט אפ, עס זינגט פונקטליך אין pitch, און דו tape סט דיך אפ מיט די phone און דו הערסט ווי ווייט דו ביסט off pitch און דאן גייסטו נאכאמאל און דו און נאכאמאל גייסטו אהההה און בטעות מאכסטו אהההה okay דו הערסט עס איבער מאך אהההה okay כ'בין שוין בעסער, מ'קען מ'קען עס לערנען ס'נעמט נאר צייט, יעצט voice כ'וואלט דיך זאגן צוויי זאכן אבער כ'וועל ארויסברענגען א דריטע, so די ערשטע האב איך שוין געזאגט די ערשטע נקודה וועגן יא סתם א philosophy וועגן די קראץ מיט די art, צווייטע איז אז מ'קען לערנען און איך האב גוטע teachers היינט האב איך שמעון כהן, און איך לערן אויך אנליין, איך זאג אפן איך האף ס'איז okay, איך מיין אז פאר שמעון איך זאג עס, שמעון איז מיין היימישע חברותא וואס ער וואס איך האב א any שאלה אים פרעג איך ווייל אויף אינטערנעט קען איך נישט פרעגן, און נאכדעם איך קען אים נישט bother ן אייביג און אסאך מאל וויל איך האבן יעדן טאג א שעה, טרעף איך זאכן וואס זענען similar צו וואס ער טוט און איך מאך אליינס און ס'איז okay. ס'איז ווי איינער האט א gym instructor אבער קוקט אויך אביסל אנליין דאס. מ'קען זיך לערנען. די דריטע זאך איז א ריזיגע ריזיגע חידוש, כ'האב שוין אפשר געזאגט אין public אפאר מאל. ווען דו זאגסט א מענטש האב איך געהערט אזוי און אזי און אמאל און היינט, אז איך האב געהאט anxiety און איך האב נישט געוואוסט אז דאס האט די גרעסטע עפעקט אויף מיין voice. ס'איז דא 12 muscles וואס איז involved ווען א מענטש רעדט ארויס א voice. די שטים בענדער, מ'רופט עס שטים בענדער, איז איין זאך. ווען דו לייגסט דיין הענט דא, קוק וואס איז א פיל, מאך א. הא. יעצט מאך א, לייג דיין הענט דארט. יעצט מאך אהא. אהא. האט זיך מער געריקט אינעווייניג, ווייסט וואס זאכן ריקן זיך. So אז א מענטש איז אנגעשטרענגט און האט anxiety, ווי ווערט די ערשטע heart? דא. So ער פילט אינמיטן וואך, האט א גוטע voice, און עפעס האט מיך פונקט ממש ביי די חופה, משוגע, כ'האב געהאט א גוטע voice און פונקט כ'האב געזינגען איז געווארן, ער ווייסט נישט אז ער טראכט א גאנצע צייט ער גייט נישט גיין גוט ביי די חופה, און ער האט מורא, און וואס געשעט ער שטעלט זיך אוועק ביי די חופה, און די גאנצע מורא וואס ער האט, מאכט אים plain די voice זיי גיין פייפן. I never knew this. איך אויך, יארן האב איך נישט געוואוסט. ווי ביסטו געוואר געווארן? כ'וועל פארציילן א אמת'ע מעשה, ס'איז דעמאלטס האב איך געהאט א teacher איינער, און by the way איך וויל ארויסברענגען אויך, כ'האלט אז איך האב א חלק אין אויסמאדן אין די ביזנעס, ווען איך בין אריין אין די ביזנעס פון זינגערס איז געווען נאך, יעדע ביזנעס האט זיך די ערשטע דריי מענטשן וואס זיי פירן איין צו מ'דארף זיך fight ן דא, אדער ס'גייט זיין peaceful, so אין די ביזנעס ווען איך בין אריין אין די ביזנעס איז געווען אביסל מער, איך האלט אבער, מ'זיצט נישט אפשר ווייסן נישט אפשר אפילו פון דעם היינט, but די זיין jealous איז א natural זאך און ס'גייט אייביג זיין און ס'איז נאר א חילוק צו מ'ארבעט אויף דעם, און איך האלט איך האב א חלק אין דעמאלס שוין צוזאמברענגען אז okay אלעס איז גוט אלעס איז peaceful אונז זעמיר גוט מיט יעדן איינעם, און אזוי פארט עס שוין היינט ווי א family אפילו ס'איז דא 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 קען זיין א מענטש האט קליינע קריצעלעך, so אין די voice lessons פלעגט איבער יא זיין אזא זאך אז אויב איך גיי צו די teacher ווערט יעצט דער אפגעפרעגט און דער פארשטייט נישט און דער יא, און איך האב אמאל געזאגט טאקע פאר איינער האב איך אים געזאגט אז איך האב מיר זייער אסאך געלערנט פון אים, ער האט מיר געבויט א געוויסע חלק פון מיין שטימע, די ווען איך דארף גיין הויעך, האט ער מיר א געוויסע וואס ס'איז נאך דא פון דעם, נאכדעם האב איך געדארפט צו אוועק גיין אביסל צו גיין מער די soft develop ן, כ'בין געווען נאר אויבן. יא, נא יעצט האסטו אזא sweet voice, it's just. So יעדער האט זיך זייער חלק, but כ'בין אוועק געגאנגען. כ'האב געמיינט איך דמיון, now you're saying that ניין ס'איז אמת. כ'בין געווען ביי איינער אין ביי א lesson, הער א מעשה. יא. כ'פארצייל א מעשה, כ'קען נישט פארציילן אין public, ווי מער ווי מער געזונטער מ'ווערט קען מען אלעס plain פארציילן. יא. מען קען אראפנעמען די screen protector פון די phone וואס מיינט וואס יעדער האט מורא א צווייטער גייט אויך זען אז ער האט אויך געקוקט שמועס הלשון. Anyway, so כ'בין געווען, כ'בין געווען ביי איינהארן, און וויינשטאק האט חתונה געהאט, קענסט די וויינשטאק וואס לעיזער? יא. לעיזער האט חתונה געהאט, און בערי וועבער האט געזינגען. און איך בין דעמאלטס נישט געווען busy אין מיט חתונות געהעריג. איך בין געגאנגען פאר וויינשטאק אלס א מתנה זינגען ביי די חתונה, ס'איז געווען א געפאקטע עולם, און בערי האט מיר געגעבן די mic, איך געדענק, איך גלייב נישט אז ער וואלט עס געדענקט, but איך געדענק אז איך זאג אים, איך קען נישט רעדן, איך האב געפילט אז מיין voice איז פארקנאקט, פרעגט מיר וואס איז געשען, זאג איך אים איך ווייס נישט. און suddenly נאך, און איך בין שוין דעמאלטס געווען אין help אסאך יארן, איך בין אריין אין מיין קאר, איך האב געזינגען, דורך געפושט, איך בין אריין אין מיין קאר, איך האב געזינגען דארטן ממש אפאר מינוט, איך האב געטראכט, wow, איך בין ארויס פון איין ארעם, מיין voice איז געווען זייער גוט, איך האב געפילט איך גיי, איך own די וועלט, איך בין געפארן ביז פון בארא פארק צו וויליאמסבורג, איך קום אריין און איך בין stuck. איך האב געכאפט וואו ס'איז אראפגעפאלן די קוואדער, איין מינוט, איך האב שוין נישט געזינגען אין וויליאמסבורג דעמאלטס בשעת יענע צייט א לאנגע צייט, איך האב מיין פוטער אויפן קאפ, דעמאלטס איז געווען whatever, איך האב וואס, איך האב אריינגע walk ט צו א ריזיגע זאל מיט שווארץ פול מיט מענטשן, און איך האב געהאט אייגענע noise אין קאפ וואס האט מיר דעמאלטס, און איך האב, עס האט געמאכט מיין גאנצע voice פאר א מינוט עפעס shame, איך ווייס נישט וואס, משוגע tight. דאס איז געווען, און זייט דעמאלס פאר א גוטע פאר יאר, מער און מער און מער, האב איך שוין קיינמאל נישט צוריק געגאנגען פון די thought, כ'האב געוואוסט okay דאס איז anxiety, קודם האב איך גענומען עפעס פאר anxiousness, און איך זאג עס דא און איך האב עס געזאגט נאך ערגעץ פשוט וועגן דעם ווייל איינער האט מיך מעורר געווען איך זינג די ניגון פון medicine און א מענטש קען זאגן אה דאקטער הייסט מיך אבער ליפא זאגט, ליפא זאגט נישט, ליפא רעדט פון נישט נעמען medicine וואס איז abusive און addictive, איך רעד נישט פון א מענטש דארף עפעס נעמען אזוי ווי עסן אדער פאר די געזונט, so און איך האב געטון וואס איך האב געקענט פון יענע מינוט אז מיין anxiety מוז אראפגיין און אראפ פון מיך. דאס יא, און איך אין די healing, ס'האט זיך דארט, ווען האט ער חתונה יאר צוריק, איך גיי שוין אסאך יארן צו healing, but יעצט בין איך א free man, איך בין זייער רואיג, יעצט אז ס'קומט אריין מיטן א חתונה עפעס א זאך וואס זאגט מיך אז איך גיי נישט זיין גוט, I have ways how to talk back to it, it's okay, דו קענסט רעדן, איך בין דא, אונז גיימער עס דורכמאכן, דו האסט עס געטון 26 יאר, דו גייסט עס טון ווייטער. און האסט פריער געזאגט איך בין איבער 30 יאר entertainer, איך מיין ס'איז 26 יאר אבער האסט גוט געזאגט ווייל איך זינג שוין פון אלס קינד so. Right. So ערגעץ איז מען דארט, אפשר איז מער, אפשר איז 40 יאר. איך וויל רעדן וועגן anxiety but איך מיין אז טאמער איך פרעג דיך עס וועט מען עס נעמען way צו לאנג צו לאמיר זעהן צו איך קען עס מאכן שנעל. I want to ask how you overcome anxiety, I know it's something that you feel, אין די zodiac זעמער אונז ביידע water signs, and. איך בין א Pisces. דו ביסט א Pisces, איך בין א Scorpio, און איך ווייס אז water signs have the deepest emotions, and I know that something that you had anxiety and probably still deal, אזוי ווי דו זינגסט אין די album, anxiety is here to last, how can somebody get over anxiety? און זייער אסאך, unfortunately זייער אסאך אינגעלייט, בחורים, מיידלעך, they struggle with this, so if you can give a word on it. ס'דא, איך האב try צו When they hear that you say that you have it, that's the most validating thing ביי דעם, then when you give a method, they can apply it. So קודם כל, דאס קען מען אזוי ווי דו זאגסט רעדן דא א גאנצע נאכט און שרייבן ספרים, איך גיי try ען צו touch ן נאר snippets און bits and pieces. Yeah, I wanna know how you define it and how you deal with it. כ'האב קודם געזאגט, איך זאג עס שוין אפאר מאל, כ'מיין איך גיי זאגן מער און מער, איך מיין אז זאכן גייען plain געשען. די לעצטע 2 יאר האב איך אויך אין די אלע healing, איך האב געטראכט טאמער איך וויל נישט זינגען, וואס גיי איך טון, עס איז אויך געווען anxiety און פרנסה, איך האב געוואלט ווערן א, איך וויל טון דאס און יענץ, און יעצט בין איך אויף אזא גוטע פלאץ, איך פיל אז איך, אלעס שווימט, plain, איך זינג, און טאמער איך דארף עפעס אנדערש טון וועט עס שוין געשען, קוק וויפיל איך רעד פון help, און קוק אז איך דארף עפענען א אפיס, עס איז געשען. אבער די נקודה איז איך וויל אויפהענגען, איך האב א degree פון SUNY אין psychology, איך האב א degree פון Columbia מיט די creative writing און די visual arts און paint ן מיינע זאכן, און איך האב געוואלט גיין פאר א מעכ, קען זיכער נאך גיין, but די ווארט איז אז איך וויל אויפהענגען א ריזיגע degree אינמיטן וואס double די size פון אלע degrees וואס שטייט life experience. ווייל איך פיל באמת אז פון יענע פלאץ קום איך, איך בין געגאנגען צו א חסידישע אינגערמאן וואס העלפט מענטשן אן א degree, אבער ער איז זייער זייער גוט, איך בין געגאנגען צוויי מאל, נאכדעם איך טאקע, איך זאג, וואס מיין trigger פארוואס איך בין אוועק געגאנגען פון אים, ווייל ער האט נישט קיין WhatsApp, און האט א flip phone, איך האב געטראכט, נישט וועגן די, לאמיר אריינגיין די trigger, איך האב געהאט א זאך צו איך מעג ווערן triggered, צו איך מעג נאכגעבן פאר די trigger אדער נישט, און I was like, איך וויל ער זאל מיך העלפן, מיין גאנצע ביזנעס איז מיט די times און מיט technology, און אויב ער ווייסט נישט ווען איך געב ארויס א music video אדער מיין ניגונים אדער וואס ווי איך בין אין life און ער האט א flip phone מיט דאס איז מיך שווער ער זאל קענען Communication. יא, relate ן צו מיר. But anyway, ער האט מיך געזאגט א גוט ווארט און ער האט מיך געזאגט, איך האב געזאגט אזא שיין טאג וויל איך ווערן א. ער איז א וואס? Anxiety expert? וואס ניין ניין ניין, ער איז סתם א guide. א guide, okay. איך בין נאר געווען צוויי מאל, איך האב מיך געזאגט אפאר זאכן. און איך האב אים געזאגט אז איך וויל אפשר איין טאג ווערן א healer, און איך וויל גיין פאר א degree, א העכערע. האט ער מיר געזאגט, קענסט גיין פאר א degree, מוזט נישט גיין, but איך וויל דיך זאגן איין זאך, און ס'איז א מורא'דיגע ווארט וואס ער האט מיך געזאגט. ווען א מענטש קומט צו דיך פאר help, ווייסט וואס דו ברענגסט אים? דו ברענגסט זיך. דו ברענגסט נישט דיין degree, דו ברענגסט זיך. אויב דו ביסט גוט און געזונט, קענסטו קומען אן א degree און וועסט יענעם העלפן. נישט קענסטו האבן 30 degrees אויפן וואנט און וועסט יענעם נישט העלפן. א מורא'דיג ווארט. איך זאג וועגן anxiety, איך ברענג זיך דא. So די ענין פון anxiety, קודם ס'איז דא זאכן plain אין אונזער community, די trauma פון genetics וואס אונז זעמער דורך, אונז זעמער דורך זאכן, אונז זעמער דורך, דאס איז inside אונזער DNA, דאס נעמט צייט ארויסצוהאקן, ס'איז דא levels וויפיל מ'האט אבער מ'האט. נאכדעם דארף מען געדענקן. Meaning אז מ'דארף accept ן און פארשטיין that it's a little bit in our nature. We are born with anxiety. ביסט נישט קיין victim דערפון. יא, און נאכדעם צו accept ן אז ס'איז א מתנה אויכעט, ווייל אינגאנצן צו לעבן אן anxiety וואלט א מענטש נישט געקענט לעבן. א מענטש מוז אביסל קענען טראכטן, וואס גיי איך טון, פלאנען פאר מארגן. א מענטש מוז קענען אביסל טראכטן, איך דארף זיין careful. אביסל anxiety מוז מען האבן, so קודם דארף מען דאס accept ן אז דאס איז א part פון די מתנה פון life, האסט נאר באקומען מיט א שעפ לעפל, okay, יעצט גיימיר רעדן פון דעם, but קודם, ס'איז א זאך וואס דו קענסט נישט לעבן אן דעם, דו מוזט האבן anxiety, מודה אני לפניך על כל ה anxiety, רוף עס anxiety, רוף עס fear, רוף עס health, מ'מוז האבן אביסל. נאכדעם איז דא א ענין פון וויסן אז אזוי ווי אונז זעמיר יעצט אין די beautiful community אונז אלע וואקס מיר, איז נאך דא אסאך peer pressure, און איך זינג פון דעם אין די CD, און peer pressure איז, וואס איך וויל אויך אריינגיין וועגן דעם נאך א זאך, און איך וועל mention ן דא גדליה ווייל איך הער יעצט, איך זע כאילו די טאט, ער זאגט מיך וואטש, ליפא רעד אלעס, ער זארגט זיך פאר מיר, so וויל איך אריינלייגן אז האסט געזאגט אז די healing האט אזוי שטארק אויפגענומען ביי די עולם, איז ווייל ס'קומט פון א גוטע אמת'ע פלאץ, און ס'קומט נישט פון קיין פלאץ פון resentment. ס'איז דא א חילוק ווען א מענטש קען זאגן אונזער community האט anxiety און מ'קען פילן anger, און ס'איז דא א וועג פון זאגן we're in this together. So די peer pressure, so א מענטש קען realize ן אז וויפיל מער peer pressure מ'האט מאכט מער anxiety, און אז ס'געשעט גארנישט, טאמער דו נעמסט א pen און paper און טראכסט וואס גייט מיך גרינגער מאכן מיין לעבן, מיין number one זאך איז אז איך דארף זיין געזונט, מיין number one זאך איז נישט אז איך דארף צופרידן שטעלן יעצט מיין שווער, שוויגער, טאטע, מאמע, מיין number one זאך איז איך דארף זיין געזונט. Oops, איין מינוט, פאר איינער ווערט אויפגערעגט יעצט און זאגט, אבער זעסט איך האב געוואוסט, מיין טאטע איז טאקע נישט גערעכט, מיין שוויגער איז. איך גיי פארציילן א מעשה. ס'האט מיר פארציילט איש מפי איש, פארציילט א מענטש וואס האט א חבר א therapist, אז א אינגערמאן איז געווען ביי אים,. און געזאגט אז איך וויל אריינלייגן מיין ציצית אונטערן העמד. אבער איך ציטער פון מיין שווער. און ס'איז געגאנגען וואכן אהין און צוריק וועגן די ציצית. איך האב נישט ליב מיין ציצית אינדרויסן, און איך קען עס ארויסשטעקן אבער נישט אין דאס, און גאנץ אהין און צוריק. האט יענער therapist געפרעגט דעם מיין friend וואס טוט אסאך healing, אנדערע whatever, וואס ענטפער איך פאר אזא מענטש? האט מיין חבר מיך פארציילט, איך האב אים געענטפערט, אלעס ווענדט זיך אין די פרייז וואס דו גייסט באצאלן. וואס איז דיך מער, וואס מאכט דיך מער anxious? גייט דיך מאכן מער anxious אז דו גייסט מיט די ציצית אונטערן העמד און יעדע מאל דיין שווער זעט דיך פילסטו משוגע און 3 טעג פאר א חתונה טראכסטו שוין און 3 טעג נאכדעם, א כפרה גיי שוין מיט ציצית אינדרויסן. גייסטו פילן ניין איך פיל anxious יעדן טאג איך וויל איך פיל מיך מער צוזאמגענומען אז מיין ציצית איז אונטער די העמד און איך פיל בעסער, איז א כפרה מיט די 2 טעג ווען דו גייסט צו דיין שווער. So אלעס ווענדט זיך אין די פרייז וואס דו באצאלסט. דאן נעם א צעטל און pen און paper און וואס מאכט מיך די מערסטע anxiety? ס'איז גענוג וואס איך האב. וואס מאכט מיך more און מער anxious? Okay, מיך מאכט מער anxious ווען איך נעם אונטער זאכן די לעצטע מינוט. ווען איך דארף קאכן זאכן א האלבע שעה צום זמן, ס'מאכט מיר משוגע. Okay, דאס קען נישט געשען. איך דארף ענדיגן פרייטאג 12 מוז זיין די עסן געקאכט. ס'דא מענטשן so פרייטאג מוז זיין 12 עסן געקאכט ביי זיי דאס איז משוגענע anxiety, זיי זאגן מיך איז גרינגער ביים זמן. So דו דארפסט וויסן וואס trigger ט דיך דיינע און נעם הייב אן מיט צוויי זאכן, די צוויי זאכן אראפ פון טיש, דאס מאכט מיך anxiety out, קען אמאל געשען א flip, א slip, but עס מאכט דיך גרינגער, מעגסט דיך גרינגער מאכן. נאכדעם איז דא זאכן, איך זאג עס פאר מענטשן וואס איך קען אייביג, אז קום נישט צו מיר נאר ווען דו האסט יעצט אויסגעקראכט און איך זאל דיך יעצט אויסהערן א 10 מינוטיגע message ווי אויפגערעגט דו ביסט, טו, מען פארלירט נישט וואג א טאג פאר די חתונה. טו די ארבעט, breathwork, די אטעמען איז א בדוק ומנוסה, קיינער קען עס נישט קריטיקירן. ס'איז נישט אז יא א medicine נישט א medicine, ס'איז נישט אז ס'איז אויסגעהאלטן נישט אויסגעהאלטן, ס'איז א אידישע וועג נישט אידישע וועג, ס'איז אטעמען! נעם יעדן טאג 15 מינוט, אה, אבער כ'האב געוואלט, כ'האב נישט געקענט, כ'האב ממש געווען busy, כ'האב געוואלט, אויב ס'איז נישט דיין ערשטע priority צו ווערן רואיגער איז מען ווארטן. But אפאר זאכן, נאכדעם איז דא journaling, דא מענטשן וואס האלטן פון שרייבן יעדן אינדערפרי, just ארויסשרייבן feelings. האסט מורא איינער וועט עס טרעפן ווארף עס אוועק, ס'איז נאר די שרייבן. So אין א conclusion איז, טו וואס דו דארפסט טון די number one אז דו זאלסט זיין געזונט. שרייב דיר אפ א צעטל וואס trigger ט מיך די מערסטע, וואס קען איך טון אז אראפצונעמען פון מיין זאכן פון מיין לעבן צוויי זאכן וואס גייט מיך גרינגער מאכן. אן inventory פון דיין life. יא inventory. זאלסט דיך קענען, אויב דו קענסט דיך נישט ווער גייט דיך קענען? So כ'האף די דריטע זאך און די צווייטע זאך איז don't פלאץ נישט אויס אין א געוויסע פלאץ. Like פארשטיי דיין. מ'קען נישט זאגן פאר יענעם פלאץ נישט אויס, ער פלאצט זיך אויס. ער פלאצט זיך אויס, exactly. ארבעט נישט אויף דיך ווען די פלאצט אויס, ווייל די יעצט איז אויסגעפלאצט. Right. לייג אריין healthy habits. Healthy habits ווען ס'איז א גרינעם רואיגע דינסטאג, אז דאנערשטאג ווען ס'קומט עפעס א שווערע מאמענט ביסטו גענוג שטארק אז דו ביסט גענוג רואיג. יא, און א גוטע sleeping schedule, א גוטע eating schedule, א גוטע social circle. ס'איז ממש א fact, און דאס איז נאך א זאך, וואס מאכן א inventory? מענטשן זאגן אז עסן שפילט א גרויסע ראלע אין די mood, אונז זעמער עסן, פון ווען מען, נאך פון פאר מען ווערט געבוירן, אלעס איז עסן. מאך דיר א צעטל, קוק, אפשר מאך coffee נערוועז, וויפיל coffee טרינקסטו א טאג? לאמיר זאגן טרינקסט מער ווי דו דארפסט, stop פאר איין וואך און קוק צו די mood איז גרינגער א וואך שפעטער, wow טאקע אפשר דאס מאכט עס. צוקער, איין מינוט, מוצאי שבת פיל איך אייביג שלעכט, כ'מיין ווייל ס'איז לאנגע מוצאי שבתים, אפשר ווייל האסט געטרינקן ברוינפן היינט, און האסט געגעסן טשולנט וואס ליגט דארט אין אלע מיני spices, און קוגל וואס איז געקאכט וואס דו ווייסט אפילו נישט וואס ליגט, און cheese cake צופרי, און דיין מאגן זאגט דיר האלא עפעס גייט פאר מיט מיר, און דיין מאגן קען נישט קיין אידיש, נישט קיין ענגליש, דיין מאגן קען נאר טררררר. Exactly. Coffee איז אן anxiety increaser. און ס'האט נישט קיין שום benefit חוץ פון דעם האלטן אויף, און איך טרינק אויכעט, אבער איינס אמאל צוויי א טאג, און עפעס א האלב יאר צוריק האב איך מיך אפגעמאכט א חודש צייט האב איך נישט געטרינקען מיך צו קענען ווייזן אז איך קען stop ן. יא, איך האב אנגעהויבן טרינקען טיי, און מענטשן ווייסן נישט אז א cup פון Coke, איין אזא גרויסע cup, איז אזוי ווי איינס אדער א האלב, איינס און א האלב coffees. Meaning מען טרינקט א גאנצע שבת סעודה א bottle Coke, ס'איז אזוי ווי דו טרינקסט פיר פינף coffees. That amount of caffeine וואס גייט אריין די body. יא, עס איז אזוי נישט געזונט, אונז האבן נישט קיין אהנונג, און די Coke נארט דיך אפילו נישט אפ, ווייל מען ווייסט, מען האט זיך זיי שוין anyway בארעדט, so זיי גייען טון וואס זיי קענען just צו מאכן זיסער און דיך ארייננארן. יא. Okay. אלו הם. ס'עולם. איך האב דיך פארציילט איך האב געשיקט א message די טאג נאך די album, I said I listened to the song, מ'איז אנגעקומען צו די אידישע ווערטער, איך האב אויסגעפלאצט און געוויינט, I I כ'האב געהערט די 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 כ'האב געהערט די ווען דו זאגסט די pain פון יונגעלייט, און איך זע עס, איך באקום די messages 'cause people listen to my podcast און my podcast איז about wellness, און איך זע יעדן טאג messages thank you thank you you saved my life, so ווען איך האב געהערט די pain I just איך האב געוויינט פאר אנדערע מענטשן. Yeah what's what talk about about the song. So דאס איז למשל א example פון כ'האב געגעבן די message און געגאנגען ווייטער. אין אנדערע ווערטער, ווען איך וויל עכט אריינגיין טיף קען איך זינגען נאך 4 שעה גראמען אויף די ניגון. Because די awakening ביי מיך איז געווען אז די פון די ניגון אז גלות מיינט נישט וואס איך בין אויפגעוואקסן נאר אז ווען ער וועט רייזן וועט טרייבן די אידן אין גלות אריין און ווי לאנג און משיח קומט און ארץ ישראל גייט ווערן און מען גייט ברענגען קרבנות ווייל דאס relate ן נישט מענטשן אזוי שטארק היינט, כ'האב א קאר, כ'האב א הויז, וואס דארף איך משיח, וואס זאגסטו מיר גלות? און צו עפענען, ניין דו האסט יא א גלות, די peer pressure וואס דו לעבסט א גאנצן טאג און דו מיינסט ביסט נאר גוט אויב דו האסט א שיינע קאר, דאס איז גלות. דאס אז די קינדער ווילן זיין מער connected צו טאטעס, און ס'דא blockages, נישט וועגן איינער איז שולדיג, יענער איז שולדיג, יענער איז, קיינער איז שולדיג, דאס איז אבער גלות. דאס אז דו פילסט נאר גוט אויב מ'האט דיך נאכאמאל געזאגט עפעס ווי גוט דו ביסט און ווי וואויל דו ביסט און ווי שיין דו ביסט און דו האסט געמאכט א גרויסע party, דאס איז גלות. און איך קען רעדן נאך שעות אזוי. וואס מיינט און דאס האט געמאכט משה גלויבער די ניגון. אויך געווען די זעלבע זאך אז ער האט עס געמאכט זייער meditative און ס'איז געווען דריי פעלער אויף די זעלבע שטאק. So ס'וואלט אויסגעקומען אז די ניגון אז אוי לי נא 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 איז אזוי, און איך האב געוואלט זאל זיין אוי לי, so כ'האב געדארפט טרעפן א וועג, ס'איז מיר נישט געווען גרינג גראדע, איך האב געטראכט אפאר מאל וויאזוי איך נעם אז די ערשטע פאל. צו עס מסביר אויף א משל וואס קענען בעסער פארשטיין איז אז ס'איז דא א bridge דא, איז אדער ברענגסטו אראפ די bridge דא, אדער בויסטו א ramp. So איך האב געמאכט א נייע ערשטע פאל וואס זאל ארויפבויען אז עס קומט צום צווייטן דריטע פאל אז ס'זאל ארויפגיין אז די דריטע פאל זאל מער שניידן, אבער די עצם חידוש און די געבוי האט ער געברענגט פון די ניגון מיט די ווערטער. איך האב שוין א לאנגע צייט אים געזאגט אז איך האלט א אויג אויף דעם, און נישט נאר דאס, איך האב געפילט אביסל לאמיך זאגן וועגן אויסהערן, כ'הער נישט אויס קיין ניגונים פון מענטשן. אה, ער האט אויכעט געמאכט דעם ניגון זאגסטו, so it was his song with you, אקעי אקעי. ער האט געזינגען א ניגון מיט דריי פעלער. יא. די צווייטע מיט דריטע פאל אזוי ווי ס'איז יעצט. יא. But די structure איז געווען אנדערש, so די ערשטע פאל איז נישט געווען וואס איז יעצט, דא איז געווען א אנדערע פאל, ס'איז אויסגעקומען אז די ניגון איז געווען דריי פעלער די זעלבע floor. וואס איז גארנישט wrong, איך אליין האב געמאכט אזא ניגון מי שאמר לעולמו די למשל האט מי שאמר לעולמו די, די ערשטע פאל מי שאמר לעולמו די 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 די, ס'האט נישט קיין הויכע פאל וואס ס'גייט ארויף. נישט יעדע ניגון מוז האבן א הויכע פאל. ער האט עס געמאכט אין א פלאץ פון meditation, און איך האב געוואלט אז די אוי לי זאל זיין מער אביסל א געבעט מער, so ס'איז זיין פאל די אוי לי, but in order צו אנקומען צו יענע פלאץ האב איך געוואלט טוישן די ערשטע פאל און אויך קען זיין ס'איז אביסל, כ'וויל עס ארויס וועגן subconscious, מ'רעדט זיך זיין vulnerable, כ' invest אזוי סאך אין א CD און ס'איז דא אזויפיל talent אזויפיל ניגונים, פארוואס זאל איך פארקויפן יענעמ'ס ניגונים און צוויי טעג שפעטער מאכט א דריטע מענטש א YouTube clip פון דעם, איך וויל אויך אריינלייגן מיינע מיין תנועות און מיינע געפילן זייער אפן און גראב, כ'בין שוין overcome ען די זאך אויכעט אז ס'איז okay צו האבן די healthy זייט פון די ego, אז כ'וויל anyway געבן מיין taste, so סיי פון נחמן סיי אים האב איך געוואלט צולייגן א פאל. און איך הער נישט היינט אויס סתם ניגונים פון מענטשן ווייל כ'האב נישט קיין צייט, און איך זאג אז אויב איינער האט פונקט געמאכט עפעס איך דארף הערן וועט די אייבערשטער טרעפן א וועג אז ס'זאל אנקומען, אז ס'זאל אנקומען, און נאך די אידישע ווערטער פארשטייט זיך האב איך צוגעלייגט. So, first of all, סתם מיין opinion, I think that the tune so far פון אלע. און אויך די אידישע ווערטער וואס כ'האב געמאכט אויף די ניגון האט זיך אויך אנגעהויבן, ס'האט זיך איינגעפלאנצט ביי מיך פון א thought וואס משה גלויבער האט מיך געזאגט, ער האט מיך געזאגט אז ער פילט אז די גלות ביי אים, די אוי לי, איך האב אים געזאגט ס'איז זייער depressing, די ווערטער אליין דא איז פון קינות, און ס'איז, איך האב עס נעכטן געוואלט זינגען יאסי, יאסי שטענדיג, איך האב געקוקט אפשר איז עס צו dark, מענטשן זינגען אלעס הבנה ביי חתונה, אמת איז געווען אזוי dark, ווייל מענטשן זענען געשטארבן אויף קידוש השם, דאס איז אזוי ווי ממש אונז זעמער פארווייטאגט אז אונז זעמער אלע פארטראסקעט, אוועקגעווארפן, קענען זינגען ביי א חופה אפשר, ווייסטו, א צייט ווען מ'צוברעכט די גלאז, מענטשן קענען אלעס זינגען היינט ביי חתונה, but איך זאג אז איך האב געפילט, איך ווייס נישט. So אין די CD פון healing, חסדי השם מיט hope, פועל גבורות, איך האב געפילט עס אזוי dark אז דו זאגסט אוי לי, מ'האט אונז פארטריבן, איך האב עס געזאגט פאר משה גלויבער, האט ער מיך געזאגט אז ער קוקט עס נישט אן, די זעלבע זאך ווי די גלות פון okay ווען גייט מען מקריב זיין קרבנות, ווי ער קוקט עס אן קינדער האבן נישט קיין חדר, מענטשן ווערן אוועקגעווארפן פון זייער עלטערן. און ס'דא אזויפיל pain אויף די וועלט, און once האט מיר דאס געזאגט I was like, איך מוז דאס מאכן אויף אידיש. Right. איך האלט אז tone wise, I absolutely love the tone, I think it's very very warm. כ'האב א question, וואס מיינט קלוגע אינגעלייט מיט פיל תורה און טאלאנט, די גלות לאזט זיי נישט דערגרייכן מזרח וואנט? איך וויל נישט קיין לאנגע explanation, איך וויל עכט פארשטיין, איך פארשטיי נישט די line, איך וויל נישט די. ס'קען מיינען צוויי זאכן. Okay, גיב מיך די פשוט פשט. איינס האב איך נישט געוואלט זאגן, אבער כ'על עס זאגן. איך זאג סתם א הקדמה, כ'האב נישט געפלאנט, כ'האב געטראכט כ'וויל נישט מסביר זיין די lines. מוזט נישט by the way, קענסט געהעריג veto ען די question. Next song? יא, let's go next song. ניין, איך גיי זאגן. ניין, כ'וויל דווקא נישט אריינגיין אין controversial זאכן. ניין, ס'איז נישט controversial, איינס איז זייער פשוט, איינס איז, איין פשט איז, און ס'איז זיכער דא נאך פשטים וואס מענטשן קענען אליינס טרעפן, but איין פשט איז אז מענטשן זענען צו טרוד מיט אזויפיל זאכן אז זיי קומען נישט אן צו זייער potential. און זיי, יא, זיי קומען נישט אן צו זייער potential. זיי וואלטן געקענט אנקומען צום מזרח וואנט, but they don't get there because אזויפיל זאכן bother ט זיי. זיי האבן נישט די moment of חשיבות, יא. זיי האבן, זיי קומען, מענטשן, די mind איז זייער אין גלות און מענטשן קענען נישט אנקומען צו זייער potential. כ'האב עס גערופן מזרח וואנט but ס'קען מיינען ביזנעס, ס'קען מיינען anyway, א מענטש קען נישט אנקומען ווייל ער איז גע trap ט ביי זיין אייגענע mind. וויפיל יאר בין איך געווען גע trap ט ביי מיין אייגענע mind? That's beautiful. און נאכדעם אין די hindsight איז אז זיי זיך מענטשן וואס זענען זייער זייער פעאיג צו זיין די leaders פון כלל ישראל, די וועג ווי עס איז אויסגעשטעלט אז מען ווערט leaders היינט ביי אונז, מיט ירושה און מיט אלעס, האבן נישט אפילו קיין chance אז זיי זאלן ווערן די גרעסטע מנהיגים. איך האב געפילט ביי מיך אז ס'קען זיין א מענטש גייט עס אויסטייטשן אזוי און לאמיר זאגן ס'איז controversial, און כ'האב מיך געמאכט אזא play אין מיין קאפ אז נישטא קיין איין טאטע אין די גאנצע וועלט וואס זאל מיך קריטיקירן אויף דעם, און איך זאל אים ענטפערן די תירוץ, און ער זאל נישט ווערן like wow, און ער זאל עס אננעמען, פארוואס? ווייל א יעדער טאטע האט ליב זיין קינד. איז לאמיר זאגן א מענטש, ער טראכט, אה, אפשר האסטו געמיינט דאס, און some האסט גע touch ט אויף דעם אז ווייסט ווער ס'איז, ווייסט איך מיין. זאל ער מיך פרעגן די קשיא, און איך וועל אים צוריק זאגן, ווייסט וואס איך וואלט געוואלט? אז דיין זון זאל זיין די גרעסטע רבי היינט. דו גלייבסט אז דיין זון וואלט געווען די גרעסטע נעקסטע רבי? יעדער טאטע וועט דאס זאגן וועט ווערן, you know what? But wow, מען קען אבער נישט, פארוואס טאקע נישט? So איך מיין ס'איז נישט, ס'איז okay אביסל צו געבן, איך מיין ס'איז okay. די present, דאס איז, האב איך שוין געזאגט מיין favorite? ניין, דאס איז מיין favorite, דאס האב איך שוין געהערט די מערסטע מאל, דאס האב איך געזינגען גאנץ שבת, ס'איז מיר אריין אין קאפ און ס'האט נישט געקענט ארויסגיין. I love the idea, אנשטאטס א אוי וויי בין איך אין הווה, so how did you get to this idea? So דאס איז ממש א זאך וואס מען plain אריינקומט, ס'דא זאכן וואס מען זעט אז רוח הקודש, וואס מען גיבט אזא קום אריין, ס'דא זאכן וואס מען וויל זיך פילן כוחי ועוצם ידי, איך בין talented, איך האב ideas, but really, it's like, באמת, די מער ארבעט איך טו אויף מיר און די מער עלטער איך ווער, it's like so obvious אז אלעס איז אויסגערעכנט, און די רמב ם האט זיך שוין געפלאגט מיט די שאלה אז וואס הייסט בחירה, אלעס האט זיך שוין אפגעמאכט, און כ'וועל לאזן דאס פאר די רמב ם, but נישט פון א הלכה אדער רוחניות, plain יא רוחניות, פון א spiritual perspective, די story איז אלעס אונז פארמער און ס'איז design ט אזוי אז א מענטש זאל טון השתדלות, but אמת'דיג זעמיר דא אראפגעקומען, so אלעס איז, איך האב א שליחות, און די ideas קומען, און די ווערטער די וואס איך האב דא גערעדט א מינוט צוריק, אלעס דארף ארויסקומען. איין טאג, איך געדענק אפילו נישט ווי, הווה מיט הווה, נישט די ניגון, אז אנשטאט אוי וויי וועל איך זיין אין הווה. That's beautiful. So מיך נעמען א moment צו טייטשן הווה. און די music איז אזוי א אנדערע sound. איך love עס. I don't know. דו קומסט אריין אזוי different. און די ווייסט וויפיל מענטשן האבן מיך גע compliment אויף די song? און איך האב כמעט אראפגענומען די song because כ'האב געפילט אז ס'איז אזא מין אנדערע sound ווי אונז זעמיר צוגעוואוינט, ס'איז אזוי ווי אזא chill תל אביב, עפעס טרוקענע די drum, נישט גע process ט די vocal, זייער אזוי, און נישט דאס, איך האב עס געמאכט אויף עס ארץ ישראל, ער האט גענומען דעם guide וואס כ'האב געזינגען live, און ער האט דאס גע process ט און ער האט געלייגט די music, איך האב אים געזאגט מאך מיך, מיין פלאן איז געווען ער גייט מיר שיקן music און איך וועל עס איבערזינגען. ער האט גענומען יעדע שטיקל וואס כ'האב אריינגעלייגט, האט ער אזוי צוגעלייגט די גיטאר אויף דעם שטיקלעך, אז ווען כ'האב אביסל יא איבערגעזינגען האב איך plain שוין גענוצט אלעס וואס ער האט געטון. און for some reason מענטשן וואקסן, ווייס איך זאג, they grow into it, ס'איז אנדערע מינים, מענטשן compliment ן מיך, מענטשן האבן עס ליב, ס'טראגט זיי ערגעץ, ס'פארט אריין אין א שיינע פלאץ. און אויך אז וואס חוץ אין הווה, איך וועל דיר זאגן אפאר secrets וואס פארשטייסט, דו האסט אפילו געכאפט וואס איך זאג. המתנה איז א מתנה, וואס מיינט דאס? So המתנה, המתנה מיינט ווארטן. המתן, ווארט. המתן, המתן. המתנה אין לשון קודש איז ווארט, רואיג. מתנה. מיינט א gift. מיינט א gift. המתנה לשון קודש איז די מתנה. אין אידיש א מתנה איז די מתנה. המתנה איז א מתנה. א מתנה פון אייבערשטן, מתנה פון גאט. So, נו זאג איך א מתנה פון הקבה? וואס מיינט א מתנה פון הקבה? וואס? דאס האט קיינמאל נישט געפרעגט. איך question נישט דיינע songs, you know? וויאזוי שרייבסטו הקדוש ברוך הוא אין abbreviation? Okay, ה', קוף, בית, צוויי שטעכלעך מיט א ה'. So דער אייבערשטער האט דאך אזויפיל נעמען, און מען קען עס אריינלייגן אין די היינטיגע שפראך, א מתנה פון הקבה. Wow. יא. אז זיין נאמען איז א מתנה? ניין, אנשטאט צו זאגן די פרעזידענט איז א מתנה, א מתנה פון אייבערשטער, וואס איז שיין צו זאגן. מתנה פון הקבה. דער אייבערשטער ווערט גערופן אזויפיל מיני נעמען, און ווי מער artistic מען קען רופן די אייבערשטער איז דאך נאך אלץ בעסער. האב איך געלייגט א נייע, א מתנה פון הקדוש ברוך הוא, אבער געזאגט אויף די, אזוי אז מען קען שרייבן. ווי מען ליינט עס. אזוי ווי מען ליינט עס. א מתנה פון הקבה. המתנה איז א מתנה, א מתנה פון הקבה. און אויף די עבריש גיי איך זאגן מתנה של הקבה. פארשטייסט? Wow. ס'איז funny. איך פיל ווי ס'איז א זאך וואס מען כאפט נישט, it's amazing. איינע פון די זאכן וואס איך האב ליב ווי דו זאגסט, אנשטאטס אין אוי וויי, מיין גרעסטע טובה, בין איך אין הווה אין אוי וויי. איך love די קנייטש, און ווען איך הער עס טראכט איך, דאס איז ליפא, like דאס איז, your mind went there, you were like, א נייע גראם, לאמיך עס מאכן א טראפעלע different, א חידוש. Okay, געזונט, I think די song, האסט מיך עס געזינגען פאר די אלבום קומט ארויס, און ווען איך האב געהערט די song האב איך געזאגט, okay איך פארשטיי די אלבום, like this song kind of like wraps up וואס מען רעדט דא פון. יא, איך פיל אויך אזוי, דאס איז געווען א שטארקע option פאר די ערשטע song, איך האב געפילט אז דאס גייט ארויסגעבן די גאנצע פירוש פון די אלבום, למעשה האב איך עס נישט געלייגט די ערשטע, אבער איך פיל אז מענטשן, און אוודאי middle age מענטשן, קענען זייער שטארק relate ן, מען מיינט דאס, מען מיינט יענץ, מען גיבט זיך א קוק ארום וואס איז life, ווי שנעל איז life, און איך וויל זיין געזונט, רואיג, that's it. Right. די בעסטע medicine, I love די song, ס'איז א גוטע לעבעדיגע song, די music, די beginning I love, און איך love וואס דו האסט געטון אין די end, האסט אריינגעלייגט א bunch לעקטריק, צוריקגעברענגט אביסל די style פון לעקטריק, throughout די אלבום האסטו עס. יא דאס איז יענקי כהן, ס'איז אמת'דיג זיין קאפ די Delicious, די song איז just delicious. און יא, דאס האב איך. און דו זאגסט, און ס'רעדט צו דיך, ווייל דו זאגסט אזוי ווי ס'איז אין מיין הארץ און איך זינג פון הארץ. און דארט איז אויך דא א play on words. יא, right. וואס? די בעסטע medicine וואס איך האב איז אין מיין הארץ, אין מיין ארץ. Okay, וואס מיינט ארץ? מיין art! מיין זינגען, מיין paint ן. You got me, you got me, ליפא. So דאס איז געמאכט אז א רעגולער מענטשן זאלן עס נאכזינגען הארץ א גאנצע צייט. און איך זינג ארץ. פארוואס טוסטו די זאכן? אז זאלסט עס קענען פארציילן? ווייל קוק ווי beautiful ס'איז, אז נישט קען מען דאס וויסן, אז נישט וואלט די גאנצע פאדקעסט געווען 4 מינוט. דו ביסט unbelievable. נאך א זאך וואס איך האב באמערקט אין א איך טוה עס נישט פאר דעם, איך טוה עס ווייל דאס קומט ארויס, but יא. Right, because it's art. נישט יעדער, ווען דו מאכסט א actual art, people don't understand. וואס דען? פארוואס זאל איך נישט טוהן art, מיין art? Right, אפאר פלעצער אין די אלבום האסטו אריינגעלייגט כאילו אזוי ווי self talk, ווי דו זאגסט אזוי ווי דאס און אנדערע זאכן. איך זעה עס איז געטון מיט אפאר songs. יעצט מוטשע איך מיך ווייל איבערטייטשן אויף ענגליש א גאנצע ניגון דארף איך יעצט נאר וועגן דעם טוישן. Right, okay. אבער איך האלט ס'איז זייער וויכטיג. The journey is nothing to say, I mean it's just beautiful, but what was the inspiration behind it? זייער אינטערעסאנט אז די journey, איך וועל דיר יא זאגן איז אז כ'האב אנגעהויבן די song ארום 3 יאר צוריק, און דעמאלס מענטשן פרעגן מיך וואס איז געשען אין כיתה ד'? So כיתה ד' איז געווען א שווערע יאר, אין כיתה ה', nicknames, אלטע צייטן, but basically ס'וואלט געווען, ווייסט אז די קליינע יונגעלע אינעווייניג וויל יא פארציילן וואס מ'האט געטון און די רבי, but ס'איז נישט נוגע, ס'איז אנדערע צייטן, hopefully אלעס איז אסאך בעסער היינט, but ס'געווען זייער זייער שווער, און כ'האב געזינגען די ניגון, איך האב אלץ אלע יארן גע carry ט stories, איך האב געוואוסט דאס איז מיין story, איך האב דורך דאס און גערעדט דערפון, ממש געלעבט דאס, און נאך וואס כ'האב געטון אסאך processes פון healing האב איך גע realize ט אז דאס איז געווען דער קליין געלט, און כ'האב געדורך אסאך זאכן און בין געווען אסאך יונגער, און האב איך געטראכט לאמיך טוישן די song ווייל דארט דארף איך אריינגיין, האב איך געטראכט ניין ווייל איך זינג אויך פאר יענעם, און ס'איז דא איינער וואס איז דורך אין כיתה ד' און כיתה ה', און כיתה ד' כיתה ב' איז אלעס איין זאך, און ווער זאגט אלעס מוז מיינען דורכגיין, אפשר איז דא א מענטש הערט די גאנצע ניגון, און ער הערט ווי גוט ס'איז אים געווען אין חדר אלעס איז גוט געווען. So ווער זאגט אלעס איז ביי דורכגיין? און אפשר גיי איך עס הערן 2 יאר ארום און טראכטן נאר גוטע זאכן ווען איך הער די ניגונים, so אבער היינט ביי די היבריש און די יונגליש האב איך decided. איך revamp נאר די ניגון, ווי א גאנצע נייע choir, אנדערע קלאסן זיך אפשטעלן, אנדערע קלאסן גייען שנעל, א מענטש זאל קענען הערן דריי מאל די track און הערן אנדערע trips. אנדערע זאכן. ציצית, און איך גיי שוין לאנג מיט ציצית אזוי, but איך האב מיך מחזק געווען. און by the way. I think it's beautiful what you said. איז יא ס'איז שיין און ס'איז גארנישט אז היינט גיי איך מיט דעם אזוי און נעקסטע יאר נישט, ס'איז okay. און פארוואס איז דאס וויכטיג צו זאגן למשל אויף א פאדקעסט? ווייל טאמער איינער מארגן וויל ער עפעס טון, ער טראכט איך גיי עס נישט טון ווייל איינמאל איך הייב אן, איז עס הייב אן, יעצט אזוי מארגן אזוי איז טוישן וואלן לקטלא שבת וואכן, די גאנצע די מצוה פון די תורה איז ווען דו האסט א בגד זאלסטו גיין אזוי, און פארשטייט זיך אז מען פירט זיך צו גיין, זי שטעלט זיך אוועק דא אינמיטן, זי איז שוין אנגעקומען, פארשטייט זיך אז מען פירט זיך צו גיין, אז מען פירט זיך צו גיין. כ'ווייס אז מ'פירט זיך צו גיין אזוי, און ציצית יעדן טאג, אבער ס'איז נאך אלס וויכטיג צו וויסן אז ס'איז okay וואס דו טוסט, יעדע זאך, אונז קומען פון, מ'דארף reconstruct ן די, אז וואס דו טוסט איז אזוי שיין און אזוי וואויל, נישט focus ן אויף וואס דו טוסט נישט, וואס טוסטו יא? וואס טוסטו יא? איך love וויאזוי ער זינגט עס, און דו געסט א קום אריין מיט די ווארט ציצית. עס איז געווען, ס'sound ווי ס'איז געווען אזא אפגעמאכטע זאך. ער זינגט און it's beautiful, און דו געסט א זאג ציצית. איך האב מיך אנגעטון די ציצית, איך האב געהאט עפעס א ווארעמקייט פאר ציצית איין טאג און ארומגעלאפן זוכן גראבע ציצית, און נאכדעם בין איך געווען מיט שימי אין דיזנילענד, און איך האב אים געזאגט אז אפשר מאך איך א ניגון אויף ציצית. און איך האב גע try ט, איך זאג אים ווילסט אויך? אפשר מאך דו אויך א פאל, לאמיר זען וואס דו קענסט, איך וויל אים געבן זיין confidence, יא. האט ער געמאכט א פאל, און איך האב צוגעלייגט אנדערע צוויי פעלער, וואס איז נישט אויסגעקומען פונקטליך גוט, ווייל איך האב דעמאלטס געוואלט מאכן די גאנצע ויאמר, און לייגסט גאנץ ויאמר איז א גאנצע לאנגע שטיקל, און ווערט א חזנות אינמיטן, ס'ווערט אנדערש. און זעמיר געבליבן stuck. ער געלייגט א פאל, ס'האבן געעפנט א group, איך מיט אים א WhatsApp group, וואס הייסט טאטי שימי composition, איך האב געזאגט ווען דו האסט עפעס א זאך דו פילסט עפעס ס'קומט אריין, לייג עס אוועק, you never know. So איין טאג האט ער אריינגעלייגט עפעס א אנדערע שטיקל unrelated צו די song, סתם א שטיקל. איך האב decided אז די CD דארף נישט ארויסקומען, און איך האב שוין צופיל songs, איך האב אים געזאגט I'm sorry אז כ'מיין אז ס'איז נישט פאר יעצט. נאר מיך געטראכט און כ'האב actually גערעדט מיט איינעם, actually הערשי וויינבערגער פונקט געהאט אויפן phone, און כ'האב אים געפרעגט, און ער זאגט מיר קוק דיין זון you know איז ער גייט נישט נאכאמאל זיין 14. איך האב געטראכט you know ס'דא עפעס א point, נארמאל ווען איך ארבעט אויף מיך זייער שטארק צו פרעגן מיין הארץ, האב איך פונקט געפרעגט, מיין זון איז 15, און כ'האב געזאגט you know what, איך גיי עס מאכן, איך האב אים גע call ט, איך גיי עס מאכן, ס'גייט ארויסקומען hook up, אנישט קומט נישט CD ארויס. וואס האב איך געטון? איך בין געגאנגען, איך האב גענומען די פאל וואס ער האט געמאכט, איך האב צוגעלייגט א פאל, און נאכדעם בין איך געגאנגען, איך האב גענומען די נייע פאל וואס ער האט נישט געוואוסט, ער האט געמאכט סתם א אנדערע פאל, ער האט געמאכט שנעל, טן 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 דערערען טן טן טן, ס'איז געווען א חידוש פון א פאל, איך האב עס אראפגע slow ט, איך האב אים surprised, איך האב געמאכט דעם production, און איך האב געזען דא א story פון אז דאס איז נישט קיין ניגון וואס האט איין פאל צוויי פאל בום בום בום. יעדעס זאך איז דא איין זעהן איינער קען זיך זעהן די childhood קריאת שמע למען תזכרי. איינער זעהט זיך די ולא תתורו די גאנצע זאך. איינער זעהט זיך די story פון יציאת מצרים. יענע שטיקל music אינמיטן נעמט זיך אדער wow וויפיל יאר. יא ס'גייט יא ס'גייט very very different. וויפיל יאר טוט מען שוין דאס? וואס גייט דא פאר? Wow. It's a beautiful lesson what you said, that ציצית is something that we've been wearing all these years. So, און איך האב ארויסגעגעבן און ער האט געמאכט א גוטן דזשאב מיט די זינגען, ער האט געגעבן א זינג אפ איין טאג אפאר tracks, און נאכדעם בין איך געזיצן און אויסגע pick ט, און יענקי געמאכט א גוטן דזשאב מיט די music, און מ'גייט מיט זישע back and forth, און זישע איז יעצט אריינגעקומען, און איך בין דאך spontaneous, מיין גרויסע חלק איז spontaneity. יא, און איך בין all about natural און נישט cut ן גארנישט. יא, so איך גיי עס איך גיי עס טון. דו ווייסט איך האב געלערנט מיט זישעלע אין ישיבה. וואס? איך האב געלערנט מיט זישעלע אין ישיבה צוזאמען. און So איך האב נאך, יא, so איך האב נאך פינף ניגונים. By the way, איך, פאר דו גייסט, איך וויל זאגן איין ווארט, פאר די פינף ניגונים. איך וויל זאגן אז איינס אז דו האסט אויך א story, איינס קענסטו ארויסגעבן דיין גאנצע story אויכעט, און יא, so אזוי ווי דו ווילסט נישט cut ן פון יענעם לייג ארויס דיין story אויכעט. So זישע האט מיר אסאך געהאלפן, און זישע איז דא ווי א nephew, און איך בין זיכער ס'איז אויך א ריזיגע experience פאר אים, און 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 but ס'איז מיר געווען א גרויסע help, כ'האב שוין פריער גערעדט פון דיך דא אין די פאדקעסט, יא? האט מען גערעדט פון זישע? אסאך. די גאנצע CD האב איך געמאכט. אויב די גאנצע CD איז געמאכט געווארן נאר אראפצונעמען אביסל די סטיגמע, נישט אפילו פון א מענטש אליינס וואס גייט פאר healing, ווייל זיין שוועסטער גייט, האט זיך שוין געלוינט. יא, so you made it sweet. יא. Okay, and how, נו. ס'איז געווען אסאך experience, און. סתם אזוי צו זען. What's the biggest challenge of working with ליפא? איך וועל דיך פרעגן specific questions. נאך א spot. איינע פון די challenges מיט אים איז אז מ'קען האבן א arrangement דאן, און ליפא געט א קום אן, דא קומט די, מאך מיר די brass, און גאנצע שטיקלעך lines וואס ליפא מאכט מיט די מויל. און at which point לייגסטו אראפ די פיס, און at which point. פאר א מינוט איז עס א challenge like יוי ס'איז done, ס'הערט זיך גוט, און נאכדעם הערסטו די project, די זאך, און like wow. האט א vision. Nice. Nice. Intros. און by the way, just צו זאגן פאר די קומענדיגע generation פון די music arrangers און אפילו פאר די פון היינט, אז ס'איז נישט, איך בין נישט סתם דא צו דרייען א קאפ, און איך וויל עס אויך ארויסזאגן וועגן פאר א וויכטיגע reason, זיך צו לערנען עפעס פון דעם, ווייל ס'איז דא מענטשן וואס ווילן פילן, אה, מוז איך וויל אויך זיין א זינגער, מוז איך אויך זאגן פאר די arranger, מאך מיר דאס און יענץ, ווייל דאס מאכט, ווייל מ'רעדט זיך פון נאכמאכן, ווייל ליפא טוט דאס, so וויל איך זאגן, קענסט, אבער זאלסט אבער וויסן די גאנצע package וואס איך טו. איך בין נישט דא סתם צו געבן פאר א arranger זאגן, ניין מאך מיר איבער אהער אהין, איך לאז א arranger basically מיך אפילו surprise ן, אפילו אויב כ'האב געהאט א אנדערע vision, לאז איך די arranger מיך surprise ן, קומען מיט ניי און איך קען זאגן okay איך האב געמיינט אז ס'וועט זיין דא, איך קען גיין דיין וועג. ווי איך ווער stuck, אמאל אמאל קען זיין אז איך האב געהאט א אנדערע plan, א feeling, לאמיר זאגן אמאל קען א chord קען טוישן א איין chord קען טוישן א גאנצע ניגון, אמאל קען זיין אזא זאך, אבער נארמאל פארלאז איך מיך אויף די arranger hands down, איך לאז יענעם טון, איך ווייס איך האב ליב ווען מען לאזט מיר טון מיין ארט, איך שרייב מיינע אידישע ווערטער און ער דרייט מיר די קאפ, די שירה מאכט מיר נאכאמאל, איך האב ליב לאמיך טון מיין ארט און. But דו האסט געהאט נייע arrangers. So יא, so וויל איך דיר זאגן, איך לאז יעדן טון זייער ארט, ווען ווער איך for lack of better word שטרענג, איז ווען איך פיל אז יענער וויל זיין א צווייטער יעצט, אז די lines זענען נאכגעמאכט וואס מ'האט שוין געהערט 20 מאל, און אויב איך נאך די ווען עס נאך specially מיט נייע ווען איך טענה מיך מיט זיי, יענער וויל זיך אריינקומען, so וואס מיינט אריינקומען? ווען יענער וויל אריינקומען וויל יענער זיין אזוי ווי יענעם, so אפילו ער כאפט נישט, אבער ער וויל זיין ווי איינעם, פאר דעם איז דאך אריין אין די ביזנעס. So הייבט ער אן צו טון עפעס וואס יענער, וואס די אנדערע טוט, און איך זאג אים דאס האט שוין יענער געטון. יא אבער דאס גייט זיין ביי חתונות, איך זאג דיר דאס גייט זיין. איך זאג אים יא אבער דו ווילסט מאכן עפעס ניי און פריש, דארפסט מיך באדאנקן נאכדעם, און דו דארפסט אויסמעקן דאס ווייל דאס האט שוין יענער געמאכט, און נאכדעם איך גיב אים מיט די מויל עפעס א נייע שטיקל, זאגט ער ס'הערט זיך אזוי funny, זאג איך ס'הערט זיך נאר funny ווייל ס'איז נאכנישט געווען. נאכדעם די next ע גייט וועלן דיך נאכמאכן. און נאך וואס ער מאכט די גאנצע music און מען record אלעס, קומט ער צוריק, wow ביסט געווען גערעכט. So נאר דעמאלטס זאג איך וואס צו טון, סתם אזוי לאז איך arranger טון זיין זאך, ווען ס'איז ממש איך פיל אז מ'האט שוין דאס געטון נעכטן און אייערנעכטן, וואס ברענג איך צום טיש צו די עולם? Right, I understand. נאך איין question פאר דיך זישעלע, tell us something that nobody knows about your פעטער ליפא. קודם די amount of חסד וואס ער טוט, וואס איז like שטילערהייט, וואס איך האב מיטגעהאלטן. געב ארויס, געב ארויס. איך ווייס אביסל, זאג מיך נאך. איך ווייס נישט איך קען זאגן. Okay, alright, כ'וועל זאגן נאר וואס קען נישט ווערן גע cut. ניין, ס'גוט, נו. כ'רעד נישט יעצט מענטשן ווייסן פון חסד דאס, איך רעד יעצט פון like ווי מ'באקומט נישט גארנישט, נישט דא קיין attention, נישט דא nothing, חוץ יעצט א טראפ אוו attention. Okay. But כ'האב נישט געזאגט וואס. וואס נאך? חסד, ס'איז נישטא קיין בעסערע feeling ווי טון גוטס. ס'איז שווער פארדעם אבער נאכדעם פילט מען זייער גוט. They say the most selfish thing that you can do is to do somebody a favor. ממש אזוי. You feel good. יא. Okay, האסט נאך עפעס אין mind? וואס די עולם ווייסט נישט. וויפיל צייט און כח און דאס נעמט ארויס פון א מענטש אזא פראדזשעקט, ס' walk ט נישט צו פיס, מען ווערט נישט איבערנאכט אזא, עפעס פונקט א מזל זיין CD יעדער רעדט, ניין ס'גייט נישט אזוי. זאג מיר די אמת. מען רעדט פון record ן שעות ביינאכט ביז צופרי. האסט אמאל געטראכט פון אוועק walk ן פון די פראדזשעקט? האסט אמאל געטראכט איך קען נישט? קיינמאל נישט. ניין? קיינמאל נישט. כ'טריי צו באקומען like די, קיינמאל נישט געהאט אויף א פאדקעסט אז איך ברענג ארויף איינער זאל רעדן וועגן איינעם. קיינמאל נישט, קיינמאל נישט געטראכט. Wow. But the funny thing איז אז איך געדענק ווען ער איז געבוירן, איך געדענק זיין מאמע'ס חתונה, און דא זיצט מיר צוזאמען, מען co-produced, און you've always been very supportive of your family. יא ברוך השם, יא איך try ברוך השם, יא. עכט שווער געארבעט צו. אבער איך רעד אז כ'קען זאגן נאך ווייטער אפילו נישט נאר family, האסט אייביג supported מיין חברה. Try ברוך השם. אה ביסט ניי די. אמאל איז עס נישט גרינג ווייל אמאל האבן זיי נישט די experience, נישט דווקא אין די music, אין די וועג וויאזוי צו deal ן, אמאל. זענען זיי pushy, אמאל כאפן זיי נישט, אבער דאס איז די עיקר, די עיקר צו טון אויך מיט מענטשן און זיי צו לאזן וואקסן און געבן, אז א מענטש, איך זאג אייביג פאר מענטשן, איך האב געהאט איינעם וואס איך האב דא געזאגט אפאר זאכן און ער האט געפילט אפשר האב איך אים, אז אפשר בין איך וויי געטון נאך, כאילו נאך האב אים געזאגט און ער האט עס געפיקסט, האב איך אים געזאגט קוק, איך מאך נאך אלץ mistakes, די idea איז אז ביסט גרייט צו הערן, that's all, די גאנצע difference פון א מענטש וואס איז א failure און א success אין terms פון mistakes, ביידע מאכן mistakes, איז איינער זאגט שו כ'האב געמאכט א mistake okay וואס קען איך טון בעסער, איינער זאגט ניין ס'איז דיין שולד ווייל דו האסט מיך נישט געזאגט כ'האב און דארט ענדיגט זיך די חתונה. Right okay די bottom line איז זישעלע you did an amazing job. און איך האב שוין אפאר מאל געזאגט וועגן זישע און איך וויל עס דא אויך זאגן אז די עיקר וואס איך בין מגדיר אים זיין כח איז אז ער ווייסט ווען אריינצורעדן שטארק און ווען צו געבן space, ווען צו push ן און ווען צו נעמען א step back, און דאס איז עכט די עיקר זאך, ווייל א מענטש, ווייל א מענטש וויל נישט פילן intimidated, איך געדענק back in the days, מ'רעדט 20 יאר צוריק, האב איך געקענט פילן intimidated פון געוויסע מענטשן וואס איך האב געארבעט מיט זיי, און כ'האב זיי נישט געזאגט, but נעקסטע מאל האב איך נישט מער געארבעט מיט זיי ווייל ס'איז מיר געווען שווער, איך דארף מיך אויך קענען רירן, so מ'דארף האבן די space פון קענען זיך express ן זיין זיך און וויסן וויאזוי מ'זאגט א זאך. און ווען זישע זאגט עפעס און כ'האב געוואלט זאגן ווען ער זאגט דעות און איך וויל נישט זאגן די ווארט דעות וועגן דעם ווייל ס'פילט נישט ווי זאגן דעות. Right. Okay, אונז האבן פינף songs, איין מינוט each, מיין מיך קינד. די מיך קינד, די song רעדט פאר זיך אליין, ס'איז מיר געווען זייער שווער זיך צו צוזאמזעצן צו שרייבן די song, די שרייבן אליין קען מען אין 20 מינוט. די build up צו שרייבן איז וואס נעמט אייביג צייט, so א creative idea, משה רבינו למשל יא, די idea איז דא, איך דארף עס נעמען די חשק, טרעפן, זיצן און שרייבן, אוודאי אויף דעם קען מען אויך זיך דינגען, ווייל מען קען איבערשרייבן און איבערשרייבן און ס'ווערט שענער מיט יעדע מאל, but אין אזא case פון אזא song איז די שוועריקייט איז געווען ווייל וויאזוי רעד איך צו די מיך קינד? רעד די מיך קינד צו מיר? רעד איך צו כלל ישראל'ס מיך קינד? רעד איך צו דיין מיך קינד? רעדט מיין מיך קינד צו דיין מיך קינד אלס א outsider? און so בין איך געגאנגען זייער simple אז איך רעד צו מיין מיך קינד דאס איז עס, איך האב דיר געגעבן א scoop פון אינעווייניג אז ס'איז דא א שטיקל דארטן טיי רא רא ריי רא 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 און איך האב צוגעלייגט די לעצטע מינוט נאכן שוין כמעט master ן און אזוי האסטו לוזי ליפעלע קאמאנדעוועט און האסט געבויט א מעכטיגע career. און זי האט מיר געזאגט אז למעשה די שטיקל איז אזוי שיין געזינגען און וועגן מען רעדט האט מען עס געמאכט lower אין די mix, אז איך פיל ס'בינקט מיר דארט די זינגען אבער איך האב אים געזאגט מען וועט נאך זינגען גענוג, איך פיל די סידי איז א closure, און די רעדן איז אזוי ווי I'm just letting it out, איך דארף עס האבן, פארשטייט זיך און דאס האב איך שוין געהאט מיט זישע אפאר מאל, איך האב שוין איינס גע mention ט איין משל פריער, אבער איך וועל דיר יעצט זאגן אויך נאך א משל אז איך האב אים געזאגט, ס'קומט טאקע אינמיטן נאכט 3 ביינאכט ביי וואלאדארסקי אין די קבר, איך האב משוגענע קבר. האב איך אים געזאגט, בין איך צוריק געגאנגען, אפשר נעם איך יא אראפ די ווערטער, האט ער מיך איבערגעשפיגלט וואס איך האב אים נעכטן געזאגט, אז ניין, דו מאכסט יעצט דאס, דו האסט געוואלט ארויסלייגן די ווערטער, לאז עס דארט און ס'איז גוט, but איך פיל אז דאס, איך האב א חבר וואס קומט פון סקווער, און ער איז היינט א prosecutor אין פאר די army, אין American army, און ער איז יעצט stationed אין דענווער. ער האט מיך אנגערופן, ער האט געהערט מיין סידי און ער האט געוויינט, איך האף מענטשן אפשר ווייסן ווער ס'איז, אבער איך גלייב ער איז okay, זיי, איך האב געהאט מיט אים אסאך history, גוטע זאכן, און ער האט געוויינט, און ער זאגט מיר דאס, די ניגון דארף גיין viral אויף די גאנצע וועלט, אויף ענגליש, it's like, איך האב געזאגט ווי ס'דארף גיין ווי ס'דארף גיין, but מענטשן ס' touch ט די הארץ. יא, הישקעף, I happen to personally like love this, דאס איז like משוגענע energy, sound ווי דו love סט די song, it's composed by you, when did you compose it? אויך יענע נאכט? ניין, אפאר יאר צוריק, so ס'איז וויכטיג צו וויסן, איך האב ליב colors, ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, קענסט קויפן paint, היינט קען מען קויפן paint colors, און זייער סאך paint, אויב נישט אלע, איז שוין synthetically modified מיט מאשינען, so דארפסטו יעצט paint, כ'מאך די paint. אמאל ווען מ'האט געדארפט paint, 500 יאר צוריק, האט מען געדארפט גיין צו א special שטיין, למשל איך ווייס cobalt blue, האט מען געדארפט אויסהאקן פון ערד א געוויסע מין שטיין, און דאס האט נאר דארט איז די blue, און דארט אין אפריקע, דארט אין France, און ס'האט געקענט קאסטן, ס'קאסט נאך היינט, די original איז זייער טייער, 50 דאלער א bottle, 60 דאלער א bottle, so איך פיל אז אין זינגען, א מענטש איז ווי ער איז אין life, איך קען מארגן מאכן א סידי פון 15 ניגונים, ס'איז אבער וויכטיג צו געבן space, פארוואס? ווייל די ניגון וואס איך מאך יעצט איז גאנץ אנדערש ווי די ניגון וואס איך גיי מאכן 2 יאר ארום. So איך האב שוין יעצט די נייע ניגונים וואס איך האב שוין אויף די סידי, און ס'איז זייער גוט ווייל לאז עס יערן. דאס לייגט זיך אוועק, און א יאר ארום מאך איך דעמאלטס אנדערע ניגונים און די taste, so הישקעף איז האב איך געמאכט שוין 3 יאר צוריק דא געווען זאלצמאן. יא okay. מ'האט סתם גע jam ט איין נאכט? סתם גע jam ט, איך האב אים גערופן צו מאכן music, און מ'האט געמאכט אפאר זאכן, מ'האט געזען וועלכע ס'גייט אויסקומען גוט, און דאס איז געווען אזוי ארויסגעקומען, איך האב אים געזאגט דאס איז עס, דו נעמסט עס יעצט כמו שהיא מאך מיר music, און איך לייג עס ארויס. און נאכדעם האט עס נאך געהערט, ס'איז געבליבן, ביז האט מען עס צוריק געשריבן, בין איך שוין געווען אין 10 אנדערע פלעצער, איך האב געמאכט אנדערע זאכן אינמיטן, א בבליפא מיט איך ווייס וואס, און איך האב עס געלאזט הערן. איך וועל זאגן א אינטערעסאנטע. אבער איך האב יא אביסל נאכדעם ווי יעצט צוגעלייגט פיטשיווקעס, harmonies, but יא. ס'פילט ווי א עכטע ליפא ניגון, like the energy of it, היש היש, איז very, you sound very passionate about it when you sing it. איך פיל אויך אז די message איז זייער גוט, ווייל וואס זאגט עס basically? אז א מענטש איז געמאכט צו טראכטן וואס איז דער אייבערשטער, וואס מיינט ער, וואס האט מען מיך אויסגעלערנט, און פארוואס נישט, און וואס מעג איך פרעגן, היש דא, השם משמים השקיף, דער אייבערשטער קוקט אראפ פון הימל, איך האב אנגעהויבן אינטערעסאנט די ווארט משמים, שפעטער האב איך געזען די פסוק הייבט זיך אן השם, האב איך געפילט אפשר מוז איך טוישן די ניגון, האב איך געטראכט ניין ס'איז איין שטיק השם, און איך זאג משמים השקיף זאגט ער אלעס. און שפעטער זאג איך anyway די אייבערשטער so but האב איך געזאגט אז די ווערטער איז די אייבערשטער קוקט אראפ פון הימל לראות צו זעהן היש דורש צו א מענטש זיצט און פארשט און משכיל א קלוגער און גייט אריין צו זעהן וואס מיינט אייבערשטער. און איך האלט אז ס'איז מורא'דיג און ס'איז אויך א גוטע שיינע message, און די סוף זאג איך דארטן, און איך האב געטראכט צו אבי צו ווארטן מיט אלע זאכן צו א מענטש וועט מיר פרעגן קשיות אויף דעם, אדער איך explain דיך, but איך האב דיך דא ארויסגעגעבן אסאך secrets, מ'קען artistic קלייניקייטן, so למשל דארט זאג איך אויבן אין הימל דא א פענסטער, וואו די אייבערשטער קוקט ארויף אויף אונז, אונז זעמיר צוגעוואוינט אז מ'זאגט די אייבערשטער קוקט אראפ אויף אונז. קוקט ארויף אויף אונז האט צוויי משמעות. קוקט ארויף אויף אונז, און ס'האט נאך א משמעות ווייל אונז זעמיר אויבן אונטן. איך טראכט אז דו האסט געמאכט א אלבום האסט אריינגעלייגט זאכן, אזויפיל זאכן וואס מענטשן וואלטן געקענט אנקוקן controversial, און דו האסט זיי like האסט געגעבן א געזונטע פראסק, and it's like pick your poison, like דאס איז עס. ס'איז אזוי ווי טראמפ, זיי זאגן די ערשטע וואך איז אריין אין אפיס, ער האט געטון אפאר הונדרעט זאכן, און די מ'האט נישט געוויסט אויף וועלכע ווי האלט מען אים פאר, איך כאפ וואס איך זאג, like so I feel like in a sense maybe you did a similar thing, האסט ארויסגעלייגט אזויפיל lines וואס מענטשן קענען קוועשענען instead they're just listening to it, מ'קען זיי האבן נישט די צייט זיך אפצושטעלן אויף יעדע זאך צו טראכטן וואס מיינט ער דא, דאס האט ער עס געמעגט זאגן אדער נישט. די מטבע האט א צווייטע זייט אויכעט. קודם כל וויל איך זאגן אז ס'איז נישט אז איך שטעל ארויף, טראמפ איז אריינגעקומען מיט א agenda וואס ער וויל טון, אוודאי ווייסט ער נישט די זעלבע זאך, איך וויל צולייגן, איך בין עכט אין live, וואס איך זינג בין איך עכט דארט, so די זאך reflect יארן פון מיין growth, איך כאפ שוין אפילו נישט, ס'קומט natural צו מיר, און ברוך השם אז כ'בין אויף א גוטע פלאץ, אז די אייבערשטער האט מיך געטשוזט אז for some reason אז איך זאל מאכן א גוטע package אז די message זאל אנקומען ווי עס דארף אנקומען, but דאס האט די מטבע האט א צווייטע זייט, ווייל א מענטש דארף נישט אנגיין קיינמאל וואס איך האב געמיינט. א מענטש קען ארויסנעמען א message וואס איז סאך טיפער ווי איך האב געמיינט, און לויט זיין level סאך הייליגער ווי וואס איך האב געמיינט, וואס די listener נעמט ארויס. ס'האט גארנישט צו טון וואס איך נעם ארויס, וואס איך האב געמיינט. א listener קען הערן דא גאנץ א אנדערע זאך. און היינט הער איך צוריק ווערטער וואס איך האב געזינגען 20 יאר צוריק, און איך טראכט, wow, ווי איך בין אזוי תמימות'דיג, די line מיט די mind וואס איך האב יעצט, וואלט געקענט מיינען אסאך, וויאזוי האב איך דאס געזינגען, א מענטש האט נישט געטראכט אז אפשר מיין איך עפעס, איך האב דעמאלטס גארנישט געמיינט, so ס'גייט ביידע וועגן, א מענטש קען עס אנקוקען זייער simple, א מענטש קען נעמען אזא מענטש ווי הישקעף און טראכטן וואס דו טראכסט און ארויף און אראפ, און א מענטש קען טראכטן, ס'איז plain simple, איך וויל טראכטן פון די אייבערשטער, יעדער קען טראכטן אנדערש. דו זאגסט דא, הייליגער דוד המלך, כ'בין אזוי באהאפטן צו דיין נשמה, בעט איך דיר העלף מיר מסביר זיין דעם ציבור אז ס'איז נארמאל מ'רעדט פון healing. ס'סאונד ווי דאס איז די אלבום אין איין ניגון basically. יא, און דאס האט אויך געדארפט אנהייבן די אלבום, כ'מיין כ'האב געוואלט, איך האב געטראכט ס'איז זייער spicy. קודם כל ווי איז געקומען די idea, די הייליגע דוד המלך, ס'סאונד ווי די אויכעט, ס'איז very sad און emotional. זייער simple, plain. ס'איז אויכעט satisfying to listen to it די וועג די זאגסט עס אזוי. דאס איז basically די אייבערשטער געבט מיך א chance וואס אסאך מענטשן האבן נישט, צו ארויסגעבן מיין feelings אזוי ווי אויף א broadcast, basically דאס די message אין איין ווארט דאס איז נישט געווארן איבערגעמאכט, דאס האב איך איין ווארט האב איך געפילט א פיצי, ס'האט אפילו א דקדוק וואס איך מאך א mistake אז מ'וועט גוט צוהערן און איבערליינען, די וועג וויאזוי איך phrase עס איז אביסל א mistake, דארטן ווען איך זאג, כ'דענק פון די שבועות ס'איז אזוי complicated, ווען איך זאג דארטן, כ'האב געוואלט זאגן אז ווען מ'זאגט רפאיני השם און רפאי באדערט קיינעם נישט אז ס'זאגט אז מ'רעדט פון healing, ווען מ'רעדט אויף ענגליש און אויף אידיש healing קוקט עס אן ווי א סטיגמע, but די וועג ווי כ'האב עס גערעדט שנעל איז געווען, מ'זאגט דאך יעדן טאג רפאיני השם און רפאי, קיינער רפאינו לא, אבער וויבאלד ס'איז נישט אויף ענגליש אויף אידיש האט עס א סטיגמע, כ'האב עפעס דארטן א טראפ ארומגעמישט, און כ'האב עס געוואלט אריינפאנטשן, און כ'האב געזאגט ס'איז אזוי authentic וויאזוי כ'האב עס גערעדט, אז לאמיר זאגן איך שטיי איך רעד א דרשה יעצט און איך האב געהאט א קליינע tongue twist, און מען פארשטייט ווער ס'וויל ווער ס'האט obsessions און טראכטן. די message איז דא, איך האב עס איבערגעהערט פינף מאל, און ווען איך הער עס איבער sound עס נאך almost like a funny poem, because איך מאך דארט א פיצי mistake אין די, אבער יעדער כאפט די message וויאזוי איך זאג עס. But דא קומט אריין ליפא because ס'איז נישט קיין sad emotional ניגון, ס'איז דו נעמסט עס נאכדעם אריין אזא רואיגע דוד המלך מיין ערשטע therapist. יא. און דו האסט composed די ניגון, דאס הייסט ווען איך האב געזאגט פריער פון different styles, דאס איז א different style, I don't know. So דאס למשל איז ממש יעצט געווארן composed פאר די CD, די idea פון דעם ניגון אז ער מיין therapist איז שוין א אלט, איז א idea וואס קאכט זיך אין מיך א לאנגע צייט, און נאכדעם טרעף איך א מענטש, דאס איז געווען משה יאקאב, און מיט זישע, און ווען יענער גיבט א chord און איך גיי אריין א certain zone, און איך האב מיך just צו זינגען. כ'האב just צו זינגען די גאנצע ניגון און ס'האט נישט כמעט קיין איין change, כ'האב עס איבערגעזינגען די vocal but זייער, ס'דא ניגונים אזוי ווי סבא קדישא וואס נישט קיין חילוק וועלכע shape, ס' just קומט ארויס, די ניגון, די ניגון קומט just ארויס, ס'איז אזוי ווי דוד המלך, וויאזוי איך זאל זינגען ס'איז דא. Right. שלום, another one that I really love. שלום איז אויך איז ממש ווי איך said, ווייל איך האב עס נישט געוואלט ארויפלייגן, איך האב געהאלטן ס'איז צו simple. דאס ברענגט אריין די simplicity אין די גאנצע, אפשר קען מען אים געבן credit, 'cause I can see you wanting to have the album be heavy, but איך דארף א ניגון, א break צווישן איינס און די צווייטע. So כ'וועל ארויסגעבן איין production secret פאר מענטשן וואס ליגן אין production, דאס איז פאר די קליינע niche, אדער מענטשן וואס ווילן וויסן, וואס כ'וועל יא פילן ס'איז א זאך וואס איך האב א vision וואס אפשר, וואס מ'קען גרינג אפשר replicate ן אויב איינער וויל דווקא טראכטן די וועג, וואס איך וואלט געגעבן אין א lecture ווען איך teach, אז ווען איך האב ווען נאר ניגונים אזוי ווי אוי להם, נאך פיר אזעלכע ניגונים, און איך האב נאך פיר אזוי ווי פועל גבורות, און נאך דריי אזוי ווי חסדי השם, און דאס איז די אלבום, דרייצן פערצן אזעלכע songs, איז עס א רעגולער too mainstream album. און ווען איך האב ווען נאר ניגונים אזוי ווי די Journey, און אזוי ווי דוד המלך איז מיין therapist, אזעלכע דרייצן ניגונים, וואלט עס געווען okay ליפא ביסט געגאנגען צו ווייט, so די טאקע זישע דאס איז א balance, ווי יענקי שטיינמעץ איז געזיצן דא, די ביסל, איך בין אסאך מאל אויף defense, דאס איז איינע פון מיינע, but למעשה נאכדעם נעם איך עס אריין וואס יענער זאגט ווען קיינער נישט דארט, קוק טראכט איך אפשר איז יענער גערעכט, און so ס'איז גוט פאר מענטשן צו וויסן אז מ'זאגט מיך אמאל א זאך אפילו איך בין אביסל defensive, סוף הער איך עס און איך אביסל נעם איך אריין. So די balance, איך פיל וואס די אלבום האט perfect איז אז ס'איז געווארן א balance פון okay ס'איז דא spicy זאכן, but ס'איז אויך דא זייער simple זאכן. ווייל משה יאקאב האט מיך געפרעגט די קשיא, דו זאגסט דו מאכסט זייער artistic but איך קען זען אז אוי להם איז א number 10 אויך פאר א רעגולער אלבום וואס דו האסט געמאכט 10 יאר צוריק, האב איך געזאגט ביסט גערעכט אבער ווען איך מאך 10 אוי להם'ס איז עס נאר איין style, מען דארף ארום, מען דארף עס קענען balance ן. So אוי להם דא איז שטייט משוגע שטארק ארויס, ווייל דאס איז די איין אזא ניגון אין די אלבום. פארשטייסט? ווען איך האב, אין חסדי השם זעלבע זאך, ווען איך האב פיר חסדי השם'ס, wouldn't be the same thing. נשמה נשימה, און also א unique idea וואס נאר דו קענסט אויפקומען, און נשמה מיט א איד איז א אידישע נשמה, נשימה מיט א איד איז א אידישע. So קענסט דאך זאגן נשימה האט דאך שוין די איד ווייל ס'איז גע spell ט נון שין יוד, אבער די נשימה די אטעם מיט די איד. So ס'איז דא די איד אין די ווארט, די אידעלע, די גע spell טע, און ס'איז דא די איד, יא. It's very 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 interesting. און by the way, איז דאס דען א breath work? איין ניגון אזא נשימה? ס'איז נישט געווען דריי מינוט, ס'איז אביסל, ווייל ס'איז א introduction, יעצט קען א מענטש גיין צו איינער וואס טוט breathwork אין בארא פארק אדער אין מאנסי אדער אין לעיקוואד אין טאמס ריווער איך ווייס ווי און פרעגן, אדער אין וויליאמסבורג, כ'האב געהערט ליפא'ס ניגון, איך ווייס איך וויל טאקע שוין לאנג, איך וויל האבן א session. און איך פריי מיך, איך האב געשיקט די לעצטע וואך צייט אפאר מענטשן פאר געוויסע מין זאכן, צו געוויסע זאכן, און I was like, איך האב געזאגט פאר איינע פון די מענטשן, האסטו, יענער האלט מיט מיין healing פון אנהויב, האסטו געגלייבט אז, קוק אן, איך בין געווארן א שופר, איך פארדין גארנישט פון דעם, איך בין נישט אין די ביזנעס, איך ס'נישט קיין commission וואס איך בעט, א מענטש בעט מיר, איך געב א number, איך טראכט ער וואלט גע fit מיט יענעם, ער מיט יענעם, דא האסטו, גיי העלפטס ענק, גיי טו עפעס, ס'איז beautiful, ס'קען זיין בעסער. Right, absolutely. Beautiful. Yeah, ליפא amazing, anything else that you want add? איך ווייס איך ווייס דו גייסט איך ווייס ווי דו גייסט גלייך נאך די פאדקעסט, דו גייסט record ן. יא, איך גיי record ן ענגליש, איך גיי נעמען א break קודם ביידע ווען איך גיי אטעמען איך פיל מיין voice אביסל, איך בין okay. אויכעט, איך וויל record ן היינט ווייל איך וויל ארויסגעבן די ענגליש, but די חילוק פון ליפא פון אמאל ביז היינט איז, trust ן די process, אויב זעה איך אז איך ווער מיד א האלבע שעה ארום. און מארגן האב איך א חתונה, און דאס קען אפשטופן די season מיט נאך א וואך לענגער, און אפשר א season וועגן פורים, flow, וואס ס'גייט, יא. די right time, און דאס קען זיין עפעס א change דאס מאכן. יא, כ'דארף קיינעם נישט impress ן, מ'האט שוין געמאכט, יעדער ווייסט פון די CD, פארקערט די יונגליש מיט די איבריש איז מער לשמה ווי די גאנצע דאס, פארוואס? ווייל די אידיש איז מיין authentic זאך, מיינע fans קומען אריין, כ'באקום די love, די feedback, אלעס איז מורא'דיג גוט. ביי די יונגליש האלט מען אפאר וואכן שפעטער, פאר די מענטשן פון די ריכטיגע hype איז עס שוין נעכטיגע נייעס, זיי הערן שטילע hype, עס איז נישטא די hype, אבער עפעס א פרוי אין לעיקוואוד און א אינגערמאן אין לאס אנדזשעלעס וואס קען נאר ענגליש, גייט יעצט אריין טון דעם CD, און דארט ליגט די מצוה. Right. Beautiful. Again, truly, Lipa, I'm inspired by your journey, by the every word that you speak, and it's amazing and beautiful, and congratulations on what you've achieved, what you've accomplished with your journey. איך ענדיג מיט איין זאך וואס מ'האט געפרעגט, סתם ס'קומט מיר א statement, דא א גרויסע ארטיסט ווען גאך, און ער האט איבערגעלאזט 900 paintings, זיין story איז pretty famous, כ'וועל עס אבער זאגן דא, עס קומט אסאך צוניץ פאר מוסר השכל, ער, זיינע paintings, מ'קען נישט לייגן געהעריגע הענט אויף דעם, ס'איז אין די גרעסטע museums, מ'רעדט דא פון numbers, אונז קען מען נישט טראכטן, טראכטן יא. ווען ער האט געלעבט האט ער, ווייסט וויפיל paintings ער האט פארקויפט? וויפיל? האט קיינער נישט געזאגט? ניין. איין painting. Oh wow. דער גרויסער ארטיסט האט פארקויפט איין painting. ער איז שפעטער געווארן depressed, מען האט אים אריינגעלייגט אין א institution, ער האט זיך אראפגעשניטן זיין אויערן, ער האט עס געשיקט פאר זיין ברודער מיט א envelope, און נאכדעם האט ער זיך גע paint א picture, self portrait, מיט קענסט לייגן א picture, איך וועל דיך עס שיקן אז דו ווילסט education דא פאר די עולם, ווי ער האט נישט קיין אויערן, ער איז געשטארבן, איך ווער emotional פון די story אפילו you know, יא ווי גייט די אפילו, but anyway, so. און ער האט איבערגעלאזט די אלע paintings, און זיין ברודער איז געבליבן מיט די paintings, זיין ברודער האט געטרייט צו פארקויפן, ער האט שוין געטרייט בחייו, אמאליגע צייטן נישט געווען קיין food stamps Medicaid, משפחה, ניין ס'איז אמת, משפחות האבן זיך געמוזט העלפן, so וואס איז געשען, א משפחה, אויב איינער האט מצליח געווען, היינט, די וועלט טוישט זיך אזוי שטארק מיט יעדע זאך, ס'איז דא זאכן וואס הייסט וואס איז נארמאל, טראכט אז נישט לאנג צוריק, איז געווען זייער נארמאלע זאך אז וואס הייסט מיין ברודער האט פרנסה, דער ברודער האט נישט, דער ברודער וואוינט מיט דער ברודער, מען האט plain, מען האט זיך plain געהאלפן. Families האבן געארבעט צוזאמען, נישט איבעראל, ס'איז געווען, anyway לאמיר נישט פארקריכן פון די story, דער ברודער פון ווען גאו האט געטרייט צו פארקויפן די paintings, עס איז נישט געגאנגען, דער ברודער האט קוים געהאט חתונה געהאט, און ווען גאו האט מקנא געווען, מ'גייט נישט אריין אין די גאנצע story, but ס'איז געווען שווער, און נאך ווען גאו איז אוועק, עטס קענטס אליינס אויפגוגלען די numbers פון די יארן, עפעס אפאר יאר שפעטער איז דער ברודער קראנק געווארן, איז געשטארבן, so א צוגעקומענע שוועגערן האט זיך געטראפן, זי האט געוואלט clean ען די הויז מיט ארום 900 paintings, און זי האט נישט געוואוסט צו טון מיט דעם, זי האט יעצט געקומען מיט נייע energy, אנע וויסן אלע details, און זי גייט עס try ען צו פארקויפן. איך האב נישט די פונקטליכע detail ווער איז געווען די ערשטע וואס האט געקויפט, ס'קען זיין זי איז געווען גרייט צו פארקויפן פאר שפיגל ביליג, איך ווייס נישט וואס, זי איז ארומגעגאנגען פון פלאץ צו פלאץ, און נאר אין איר לעבן האט זיך אנגעהויבן צו ווערן זייער גרויס די נאמען, און עכט ריזיג גרויס נאך זי איז געשטארבן. כלפי מה דברים אמורים, רבותי. א מענטש לייגט אריין ארבעט אויפן וועלט אין א זאך, נישט אייביג זעט מען די פרוכט, נישט אייביג זעט מען די פירות, דא געווען א ארטיסט, טאקע ס'איז אפשר נישט אונזער תחום פונקטליך וואס דער פארשטייט נישט art, אבער וואס הייסט היינט איינער פון די טייערסטע ארטיסטס אין די וועלט, און ער האט פארקויפט איינס אין זיין לעבן, ער איז געווארן צעבראכן, מ'האט אים געלאכט פון אים און ער איז משוגע געווארן. זיין ברודער וואס האט אים געטרייט צו העלפן א גאנצע לעבן האט אויך נישט געזען קיין שום פירות פון גארנישט ער געטרייט צו טון. און די אלמנה וואס האט גארנישט, איז א צוגעקומענע, זי האט אביסל, זי האט געזען ס'פארקויפט זיך, און נאר פרעמדע מענטשן, האבן גארנישט מיט די גאנצע זאך, האבן געזען שפעטער ווי ס'איז בליהט זיך אויף. אונז ווייסן נישט וואס מיינט יושר און פארוואס און פארווען און פארווי, but נישט אייביג זעט מען די פרוכט גלייך וואס מען לייגט אריין. די punch line איז אז איך דאנק די אייבישטער אז איך לעב און איך בין נאך דא, און נאך אסאך שווערע יארן פון ארבעט וואס איך האב אריינגעלייגט, בין איך אין א פלאץ ווי איך זיץ אויפן couch און איך האב אנגעהויבן plain געזונטערהייט אריינצונעמען די נחת און די love וואס מענטשן זעען פון מיינע זאכן און די feedback. און איך האף צו קענען אנגיין און געבן און אריינלייגן ארבעט און טון אלעס וואס איך קען, און אפילו אמאל עפעס א זאך וואס איך לייג אריין ארבעט און איך זע נישט גלייך די פירות, ווייס איך פון history פון אסאך מינע אנדערע מענטשן פון די וועלט, אז וואס מען לייגט אריין, סוף גייט עס ערגעץ אנקומען. און טאמער איז דא איינער וואס קומט נישט יעצט אן, סוף גייט די ארבעט ערגעץ מאכן א difference. א גוטע נאכט. און דיין פאדקעסט אויכעט. יארן ארום, ווען דו גייסט זיין א עלטער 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 זיידע, דאס גייט נאך בלייבן דא. מען גייט זאגן קוק אויף זיי די אינגערמאן האט אויסגעזען טשינאש. שכוח. Exactly, beautiful. Thank you. Listen, איך הייב אן value ען דיין art even מער, even though I loved it, but איך קען just נעמען א שטיקל וואנט technically און אנטלויפן דערמיט אויב דו זעסט עפעס פעלט דאס. Thank you everybody for listening, please make sure to, אויב דו ווייסט נאכנישט by now אז ס'איז דא א נייע אלבום, אויסצוטשעקן אלעזר ליפעלעץ on all streaming sites or you can buy it in the stores. Thank you ליפא for your time, I really appreciate it, and wherever you listen to this, subscribe, leave a comment, give me some feedback, I really appreciate it, check out the membership, you can join a membership where you can see deleted scenes from possibly from this conversation, צו פון like extra footage וואס איך record אייביג, צו recorded footage פון א vlog, וועל איך עס לייגן פאר די members וואס צאלן 9.99 a month to support the channel, just helps us out. And keep in mind that I also have a company, Weber Media, that does social media marketing, Instagram, LinkedIn content to help you grow your business brand awareness and even to increase sales. Thank you so much for listening, and remember our sponsors, Piece of Cake, Craft Roofing, Rottenberg, and my חבר שלומי באנדא וואס טוט cleaning. Cleanery, כ'האב שוין געזאגט, און Piece of Cake, and tell them obviously אז האסט זיך געזען אויף די פאדקעסט, און זאג זיי אז וועגן אונז, אפילו טאמער האסט נישט actually וועגן מיך, but אויב דו קענסט זיי זאגן אז ס'איז וועגן מיך, העלפט עס מיך ארויס ס'זאל באקומען נייע sponsors, but really mention our name. אויב זיי זעען די ווערטער איז עס וועגן דיך. יא, כ'האב actually אפגעשמועסט מיט אלע דריי פון זיי that אז איך אז זיי גייען געבן discounts if you mention the Weber podcast, so if you happen to need to move or need cleaning or need a roof, די links גייען ליגן אין די description how to contact these companies, and if you want to get in touch with myself, you can also, there is a link אין די description צו מיין WhatsApp ווי מען קען follow ען, and there's going to be links to the albums פאר אלע streaming platforms פאר אלעזר ליפעלע. ליפא, thank you, I love you, it's a pleasure. Alright, thank you. אוודאי.